YouTube каналӗнче хапӑл тӑватпӑр. Нумай пулмасть паллӑ ҫыравҫӑ, драматург, журналист Арсений Тарасов хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Арсений Алексеевич наци библиотекин ҫывӑх тусӗ. Вӑл вулавӑшра иртекен мероприятисене тӑтӑшах хастар хутшӑнать. Районсене те эпир пӗрле тухса ҫӳретпӗр, вулакансемпе тӗл пулатпӑр. 2016 ҫулта унӑн Вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ кӗнеки литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнеке конкурсра та ҫӗнтерчӗ. Паян Арсений Алексеевич пирӗн патра хӑнара. Ҫавӑн пекех пирӗн уява сумлӑ хӑнасем хутшӑнаҫҫӗ. Филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Юрий Михайлович Артемьев, пултаруллӑ сӑвӑҫ, ҫыравҫӑ, драматург, журналист Владислав Дмитриевич Николаев тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Надежда Мефодьевна Кириллова. Сывлӑх сунатпӑр. Чи малтанах сире Арсений Тарасов ҫинчен пысӑках мар кӗске презентаци пӑхма сӗнетпӗр. Ну, кӑшт кӗтме тивет ӗнтӗ, ҫавӑнпа та манӑн ҫак йӗркесене вуласа парас килет. Тин ҫеҫ-ха уҫрӑм пурнӑҫ алӑкне яри. Хӑюсӑррӑн тӑратӑп урати ҫинче. Умра, умра ҫулсен те сукмаксен йӗрри. Ҫак йӗркесемпе пырса кӗчӗ ӗнтӗ Арсений Алексеевич Тарасов пысӑк литературӑна. 1975 ҫулта Тӑван Атӑл журналта Саккӑрмӗш номерӗнче унӑн малтанхи сӑввисем кун ҫути курчӗҫ. Кунтах Хветӗр Агивер ҫамрӑк сӑвӑҫа пиллесе ҫырнӑ сӑмахсем те пур. Ырӑ ҫул сана, Арсений. Кӑнтӑр апачӗ вӗҫленес тӗлелле редакци пӳлӗмне пӗр хытанка йӗкӗт кӑптӑрт кӗрсе тӑчӗ. Сӑвӑсем илсе килнӗ иккен вӑл, кӑтартса пӑхасшӑн. Иккӗленкелесе алла илтӗм эп унӑн сӑввисене. Анчах иккӗленни ахалех пулчӗ. Килӗшрӗҫ мана Арсений Тарасов ҫырнисем. Унӑн лӑпкӑ та пурнӑҫшӑн ҫунакан хевтеллӗ сасси-ши е ҫамрӑк ҫыравҫӑн шевлеллӗ ачалӑхӗ витӗр виҫӗнсе чӑмӑртанакан таса кӑмӑлӗ-ши е ҫутҫанталӑкпа, тӑван тавралӑхпа, поэзи чӗлхипе калаҫма хавхалантаракан тӗллевлӗ ӗмӗчӗ-ши, пӗлместӗп. Тем ҫавӑрса илчӗ мана ҫав сӑвӑсенче. Шанатӑп, унӑн поэзийӗ сӑвӑран сӑвва татах та тӗрекленӗ, этем чун-чӗрин ырӑ пулӑмӗсемпе сӗткенленсех пырӗ. Арсений поэзи сухине «Атя, мӗн пулать те мӗн килет, ана вӗҫне тухайӑп-и те тухаймӑп-и, тухаймасан та юрать» тенешкел кӳлӗнмен пуль тетӗп. Поэзин, литературӑн тарлӑ шӑпине ӑнланса, чӗрине хывсах ҫав сухана пикеннӗ пуль тетӗп. Эппин, ырӑ ҫул сана, Арсений, тытнӑ ӗмӗт-шухӑшу пурнӑҫа кӗтӗр. Вот ҫапларах йӗркесем. Халӗ ӗнтӗ презентаци патне таврӑнатпӑр. Пирӗн куракансене кӑшт биографи саманчӗсемпе паллаштарма ӗнтӗ. Журналист, писатель, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ҫемен Элкер, Ҫеҫпӗл Мишши, Петр Осипов ячӗллӗ премисен лауреачӗ Арсений Алексеевич Тарасов 1956 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Пӑлакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Эпӗ хӑюсӑр романтик пулнӑ, мӗнле професси илесси пирки тӗллевлӗ шухӑшлама та пӗлмен, таҫта та вӗренме каяс килетчӗ. Карапсем тунӑ ҫӗре, Хусана учителе, Чӗмпӗре политехнаре, аса илет ҫыравҫӑ. Шӑпа вара ӑна Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетне илсе ҫитерет. Алла диплом илсен 1978 ҫулта Чӑваш радиопа телевидени редакторӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра Чӑваш кӗнеке издательствинче, Чӑваш Ен патшалӑх телевиденипе радиовещани комитетӗнче, паянтан Хресчен сасси, Хыпар хаҫатсенче вӑй хунӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Тӑван Атӑл журналӑн редакторӗ. Литература ӗҫӗнче 1970-мӗш ҫулсен варринче сӑвӑҫ пек палӑрнӑ, каярах проза хайлавӗсем ҫырнӑ. Арсений Тарасов калавсем кӑна мар, пьесӑсем те, сӑвӑсем те, юрӑсем те хайлать. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ унӑн пьесипе сцена ҫине кӑларнӑ «Инҫет телей ҫути» спектакль Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Ҫыравҫӑ республикӑри Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра «Инҫет телей ҫути» драмӑшӑн ҫулталӑкри чи лайӑх драматург ята тивӗҫнӗ. Куракансем унӑн «Салтак шӑпи», «Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем», «Мунча кунӗ» драмисене те аван пӗлеҫҫӗ. Тележурналистикӑра та вӑл курӑмлӑ йӗр хӑварма пултарчӗ. Унӑн паллӑ ӗҫӗсем Митта Ваҫлейӗ поэт шӑпи ҫинчен ҫак юрра эп ахаль мар юрларӑм. Иван Яковлев ҫинчен Ӗмӗр тӑршшӗ каҫ, Кокель художник ҫинчен Инҫетре ҫуннӑ чӑваш ҫӑлтӑрӗ документлӑ фильмсем, Тавси, Хоппасем, Кӑлтӑрмач шоу, Ҫулҫӳрев тӗрленчӗкӗсем, передачӑсем. Арсений Тарасов сутнӑ пӳртри юлашки каҫ, чӑваш кӗпи, вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ кӗнекесен авторӗ. Сӑвӑҫ пулас кӗтнӗ е темле сӑвӑҫ пулас пек шантарнӑ Агивера. Вӑл мана чӑнласах та хӑйсен кабинет алӑкне кӑна мар, пысӑк литературӑн алӑкне уҫса пачӗ. Но тӗрӗссипе каласан, ҫав литературно кӗрес тесе, писатель пулас тесе тӗрӗссипе нихҫан та шухӑшламан, ӗмӗтленмен те. Эп халь те хама, вот халь эсир кунта Унта радиора, телевидение пӗрахма паллӑ ҫыравҫӑ, паллӑ ҫыравҫӑ, паллӑ писатель теҫ-ха тата. Пӗр ман юлташ калать, эп ҫыравҫӑ теме юратап. Ҫырма та, тӑван Атӑлта та ҫыравҫӑ тесе ҫырап. Пӗр юлташ калать, ун пек ан ҫыр-ха тет, писатель тесе ҫыр тет. Вӑл сумлӑха, сумлӑлӑха пӗлтерет тет. Ҫавӑнпа ҫав сумлӑлӑха эп тивӗҫ тесе шутламастӑп. Эп вӑл писатель, вӑл професси. Мӗн чухлӗ калап ӑна, вот нипле ӑнлантарса пӗтерейместӗп. Професси вӑл, вӑл професси пулсан унпа ӗҫлес пулать кашни кун. Эпир енчен те вот пӗлмесен ҫуртра калӑпӑр камин тата мӗн те пулин тӑвас пулсан яланах профессионал шыратпӑр, профессионала, специалиста. Ыттине шанмастпӑр, ыттине, калӑпӑр сӑмахран, хамӑр пата чӗнместпӗр, укҫа та кӑларса памастпӑр. А эпир писатель тетпӗр пулсан, калӑпӑр сӑмахран, пирӗн ҫав ками тума ӑсталӑхлӑ ҫын пекех пулас пулать, унпа ӗҫлес пулать. Эп хама чӑнласа писатель теейместӗп, мӗншӗн тесен эп ҫырап Кӑмӑла кура, е кӑмӑла кура калӑпӑр, хӑма савӑлма пултарап, раствор тума пултарап калӑпӑр. Кӑмӑла кура калӑпӑр сӑмахран, ҫынсемпе калаҫма пултарап. Кӑмӑла кура гитара тытма пултарап. Кӑмӑла кура тата мӗн те пулин тума пултарап. Е укҫалла выляп картла калӑпӑр сӑмахран. Кӑмӑла кура. Ҫавӑнпа вӑл питӗ аякра вӑл профессионализм тенӗрен, ҫавӑнпа ну кӑштах ҫыркалакан ҫын теме пултарап калӑпӑр сӑмахран. Ҫак ялан вот ҫак паллӑ писательсемпе тата ҫак ҫуралнӑ кунсем, темле юбилейсем эп яна шутлап. Чим-ха теп калӑпӑр сӑмахран. Эп тӗрӗссипе кам пулма пултарнӑ чӑнласа. Вот пӗртен-пӗр профессире эп хама кӑштах чӑнласах эп унта кирлӗ тесе шутлап калӑпӑр. Вӑл телевидени. Тӗрӗссипе каласан, вот телевидени кӑҫал хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. 60 ҫулне, эп 65-ре. Телевидение ман валли ҫуратни шутлатӑп. Эп хам та ҫав телевиденинче ну, самаях юрӑхлӑ ҫын пулнӑ пулмалла. Мана халӑх темле майпа вот килӗштерни, хисеплени, хаклани, калӑпӑр сӑмахран, вӑл ытларах телевиденипе ҫыхӑннӑ. Ну, театрта ман тума пултарнӑ тесе шутлап кӑштах. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ун пек кун пек инҫе телеҫӳре калӑпӑр. Пӗрремӗш япала сасартӑк калӑпӑр сӑмахран патшалӑх премине тивӗҫлӗ. ӗҫ пулса тухнӑ калӑпӑр. Вӑл режиссерӗнчен кӑна мар ӗҫ калӑпӑр сӑмах. Артистсемпе вылянинчен те кӑна мар. Тӗпре все равно литература ун пек килӗшеҫҫӗ вӗсем, килӗшмеҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран. Литература хаҫачӗ ҫырнӑччӗ. Единственный спектакль ҫав Ярославльте ирттернӗ фестивальте унта патшалӑх преми тӑратма йышӑннӑ. Спектакль Арсений Тарасов тенӗ калӑпӑр, на фоне нынешней бездуховности, безидейности тенӗ калӑпӑр сӑмахран. Эп шула вӑл мӗнле калас вӑл маншӑн хамшӑн вӑл мана хама тупма, палӑртма драматургире калӑпӑр. Ну, драматургире тепӗр енчен калӑпӑр сӑмахран, ну, ку темле вӑрӑмрах калаҫу пуль. Вӑл драматурги мана мӗн вӑл литература калӑпӑр, мӗн вӑл халӑх, мӗн кирлӗ халӑха, ҫав япаласене ҫав тери ӑнланма пулӑшрӗ. Шел, маларах ҫавнашкал вот писатель пулмалла тенӗ пулсан калӑпӑр сӑмахран, ҫавӑн пек хама ҫавӑн пек курнӑ пулсан стиль хушшинче ларса вот пӗлмест темле шайлӑ япаласем ҫырма пултаракан ҫын пек пулсан пулатчӗ пуль, ҫыраттӑмччӗ пуль. Халӗ ун пирки ӳкӗнӳ пур. Ман калаҫӑвне те ҫакӑнта тӗртсе каласан ман пултарулӑх пирки темскер ҫавнашкал калаҫни мар. Атя-ха паянхи ыранхи литература валли вот паян ҫамрӑксене мӗнле литературӑна кӗртсе ярар, мӗнле вӗсене чӑн-чӑн профессионал тума майсем туса парар, калӑпӑр, правительство илччӗр, унта писательсен союзӗ илччӗр, тата ҫӗрте илччӗр. Вот ҫавӑн пирки калаҫас килет. Мӗншӗн ман пек, калӑпӑр, кайран темле ӳкӗнӳллӗ ан пултӑр. Сана Турӑ панӑ тесен те пӗлместӗп, калӑпӑр сӑмахран, ҫав пулнӑ пулсан, ҫавна туйса илсе, ӑна чӑнласа ӗҫе кӗртсе, вот чӑнласах чӑваш литератури тӑвар. Вот ҫавӑн пирки калаҫасшӑн тӗрӗс пулсан. Юрий Михайлович килӗшет те килӗшмест-ха? Ну, вӑл, паллах ӗнтӗ, ҫав хамӑрӑн литература аталанӑвӗнчи чӑрмав, йывӑрлӑхсем, проблемӑсем пирки калаҫма сӑлтав парать. Ҫак вӑл паян эпир ҫакӑнта пуҫтарӑнни, эс пире ҫакӑнта Сӑлтав кӑна мар, вӑл хистет. Е пулма пултарнӑ, и пулман калӑпӑр. Тӗрӗс, тӗрӗс. Мӗн чухлӗ ҫынна ҫухатма пултаратпӑр эпир. Пирӗн вӗсем ҫинчен, ҫав проблемӑсем ҫинчен манма юрамасть, паллах. Вӗсем, вӗсемсӗр эпир, а вӗсем пуҫтарӑнса кайнӑ халь пирӗн, чӑнах та, тӗлӗнсе каймалла. Проблемӑсем, йывӑрлӑхсем халь пирӗн питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӗсем пирки калаҫнӑ май, паллах, эпир Арсений Тарасовӑн паянхи чӑваш литературинчи вырӑнне тарӑнрах ӑнланса илес тӗллев лартмалла. Ҫавна вулакансем те ӑнланса илмелле пирӗн чӑваш вулаканӗсем. Кам вӑл Арсений Тарасов? Вот эсир, конечно, питӗ сӑпайлӑ ҫын, Арсений Алексеевич. Вот ҫав сирӗн анлӑх чӑваш литературине ӗнтӗ эсир миҫе калӑпӑр халь пулса тухать 40 ҫул ытла литературӑра Арсений Тарасов сасси илтӗнсе тӑрать. Ҫав хушӑра ҫав тӗрлӗ енлӗх мана тӗлӗнтерет пӗр енчен. Проза, калӑпӑр, малтанхи проза, эп чӑн малтанхи калавсенчен ҫавсене астӑвап питӗ лайӑх. Мӗнле литературӑна пырса кӗнине. Пӗрремӗш вот сас янраса кайнине, питӗ уҫӑ сас, хӑйне евӗрлӗччӗ вӑл. Ӑна никампа та арпаштарма ҫук. Мӗншӗн? Калӑпӑр, вот пирӗн тӑпра философийӗ те пӗр чӑваш литературинче тӑпра философийӗ пирӗн вӑл вӑл халӑх тымарлӑх вӑл пирӗн. Пирӗн, пирӗн Михаил Яковлевчен интеллигенци те пулман пирӗн. Литература пирӗн литературӑна культура витӗм пама пултарайман. Литература хӑй пулман пирӗн тӗрӗссипе илсессӗн Яковлевчен. Ҫавӑнпа та пирӗн Яковлевран тытӑнсассӑн, пуҫласассӑн чӑваш литератури тӑпра философийӗ тӗпре пулать. Чи лайӑх хайлавсенче чӑваш литературин чи паха тӗслӗхӗсем вӗсем тӑпра философийӗпе ҫыхӑннӑ. Акӑ вӑл малтанхи калаврах сирӗн калӑпӑр унта ҫав шӑрчӑка илес пулсассӑн калӑпӑр. Сутнӑ пӳртри юлашки каҫсем вот как раз шӑп та лӑп ҫавӑнта. Чӑваш тӗнчи, культура тымарӗсем хамӑр чӗлхе, хамӑра евӗрлӗх пирӗн, вот чӑвашӑн хӑйне евӗрлӗхӗ, вот тӑпра философи терӗм. Ҫав калавсенче мӗнле тытса илме пултарнӑ вӗсене? Ведь эсирччен калӑпӑр пирӗн пулнӑ вӗт-ха. Хусанкай та пулнӑ пирӗн, Ухсай та пулнӑ калӑпӑр, Ҫеҫпӗл Иванов пулнӑ. Пысӑк поэтсем, писательсем пулнӑ пирӗн. Вӑл темӑна хускатман теместпӗр, анчах та ҫав пӗрремӗш калавсенчех мана ҫав питӗ асра юлнӑ сирӗн калавсенчи ҫав чӑвашлӑха хӑйне майлӑ ӑнланни тымара Эпир ку тӗнчене чӑвашсем мӗн тума килнӗ? Хамӑр сӑна пирӗн кӑтартмалла, хамӑр сӑн-сӑпата, хамӑр сӑмаха, хамӑр культурӑна тӗнче умне кӑлармалла пирӗн. Ак ҫав япаласем ҫав малтанхи калавра тымар, тымар ыйтӑвӗсем вӗсем мана питӗ хускатнӑччӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Вот халь те вӗсем ман асра. Ку пӗр ҫав пирӗн тӗп туртӑм пырать. Тӑпра философийӗ терӗм. Анчах та вӑл ӗнтӗ ӑна нумай эпир тӗрлӗ енчен ӑна эпир уҫса панӑ. Тӗрлӗ ӑрури писательсем ҫав тӑпра философине вырӑссем почвенник теҫҫӗ ӑна вӗсем, почвенниксем, почвенный мӗн. Ну, вырӑс философийӗнче те пур-ха ӗнтӗ вӑл славянофилсемпе мӗнсем леш западниксем, анӑҫ, анӑҫсӑсем, кайенҫӗсем. Вӗсем, вӗсем чухнех вырӑс культуринче пуҫланӑ ку ыйтӑва хускатма тӑпралӑха, ҫавна вырӑс культурин хӑйне евӗрлӗхне, культура тымарӗсене, халӑхӑн чунне, сӑн-сӑпатне шырасси лӑп ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Почвенничество. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн, паллах, вырӑс литератури пире те витӗм панӑ вӑл пире. Чӑваш литератури вӑл вырӑс литературин витӗмне туйса аталаннӑ вӗҫӗмсӗр. Ҫав мана питӗ пӗр енчен савӑнтарать, ҫав вӑхӑтрах эпир хамӑр сӑн-сӑпата ҫухатман. Вырӑс юррине юрласа мар эпир, вырӑс ташшине ташласа. Вот вырӑсран вӗренсе, вырӑс литературинчен вӗренсе хамӑр сасса, хамӑр сӑн-сӑпата вӑл кирек мӗнле литературӑра ҫавӑн пек вӑл. Вӑйлӑрах аталаннӑ литература ҫамрӑкраххисене пур литературӑра та витӗм парать. Пирӗн чӑваш литературин ҫав енчен питӗ юнашар вырӑс литератури пысӑк пархатарлӑ витӗм панӑ пулнӑ. Ҫав енчен илсессӗн тепӗр хут калап, вот ҫав малтанхи калавсем вӗсем ҫав йӗр ҫине ӳкни мана тӗлӗнсе каймалла савӑнтарнӑччӗ. Эп ун чухне ӗнтӗ литература хуҫалӑхне Ҫав эп утмӑлмӗш ҫулсен вӗҫӗнчех пуҫланнӑ-ха ӗнтӗ литература ҫак мӗнине килнӗ те-ха ӗнтӗ ванине. Унтан ҫитмӗлмӗш ҫулсенче, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вара кашни калава, кашни хайлава Арсений Тарасовӑн эп ирттерсе яман. Кашни обзорта эп кӗскен те пулин каласа пама тӑрӑшнӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ сас. Никамӑнни пек мар сас, Тепӗр хут каларӑм ӗнтӗ, тӗрлӗ енлӗх, тӗрлӗ енлӗх калама ҫук анлӑх вӑл ҫав. Драматурги хӑй те каларӗ-ха ӗнтӗ, халь тин ҫеҫ пӗлетпӗр пурте драматургире. Пӗри вот мана ҫавӑн пек сӗннӗччӗ, театра та каятпӑр терӗ те Арсений Алексеевич, карӑмӑр. Ун чухне как раз пырать-мӗн. Мунча кунӗ. Мунча кунӗ. Мунча кунӗ. Ну, эп яланхи пекех ытлашши йӑпӑр-япӑрах тухса ҫӳрейместӗп хам театра. Ну, май пур чухне каяп. Вот хальхинче карӑмӑр та, лартӑм та, пӗчиккӗн-пӗчиккӗн сисеп ман темскер вӗреме кӗрсе пырать шалтан. Пӑхап, куҫҫуль тӑртанса туха пуҫлать. Мӗн япала ку? Тимлӗрех пӑхса вӗҫне ҫитиччен пӗр шӑнӑрсене карӑнтарса вот ирӗке ямасӑр ҫапла ларма тиврӗ. Вот мана ҫавӑн чухне тӗлӗнтерсе ячӗ. Вот каларӑм, вот каллех, каллех философи. Ватӑ ҫынсен ҫав ӑс-хакӑлӗ чӑваш ҫыннин калӑпӑр. Чӑваш йӑли-йӗрки, вӑл таҫтан хут урлӑ килнӗ япала та мар вӑл ҫав карчӑк калӑпӑр тӗп, тӗп сӑнарӗ. Вӑл вӗт-ха вӑл пурнӑҫпа вилӗм ыйтӑвӗ, ырӑпа усал ыйтӑвӗсем, тӗнче литературин чи хӑватлӑ, кӗрнеклӗ проблемисем. Ҫакӑнта палӑрчӗҫ вӗсем мана. Вот хамӑрӑн пуласлӑх, чӑвашлӑх пирки. Ял халӑхӗ кӑшталла утать, мӗнле шухӑшпа пурӑнать. Вот тата ыттисем, тата ыттисем пурнӑҫпа вилӗм унта. Вот ҫавсем ҫав театрта. Вара эп кайран та тепӗр пьеса курнӑччӗ. Но ку таранччен ҫырнӑ пьесӑсем, паллах, вӗсем Арсений Тарасов драматургире те хӑйӗн вырӑнне, калӑпӑр, Терентьев хыҫҫӑн калӑпӑр эп, Николай Терентьева шутлап, ҫав мӗнсем хыҫҫӑн. Ну, малтанхи пирӗн Осиповсем хыҫҫӑн ӗнтӗ унта Максим Кошкинсем хыҫҫӑн. Вӗсем, вӗсемпе пӗр вӑхӑтрах ӗҫлерӗ-ха, ну, ҫамрӑк ӑру ҫынниччӗ вӑл. Вӑл Терентьев, паллах, вӑл эп ӑнланнӑ тӑрӑх вӑл чӑваш литературинче хӑйӗн калама ҫук пысӑк сумне, хӑйӗн тӳпине хӑварчӗ вӑл. Вот. Ҫавӑн хыҫҫӑн вот халь ҫамрӑксем килеҫҫӗ, эп калап, Арсений Алексеевич каллех вот питӗ палӑрмалла, палӑрса тӑмалла пьесӑсемпе мӗн турӗ. Вот. Халь каҫар Юрий Михайлович, Николай Терентьевич аса илтернӗ. Вӑл мана калать, е кунче телевидени ӗҫлет, литературӑпа драма редакцинче. Ну, артистсемпе ӗнтӗ театрпа ӗҫленӗ. Вӑл вара пырсан Арсений, пьеса ҫырма пуҫла, пьеса ҫырма пуҫла. Пьеса укҫаллӑ япала. Эпир писательсем хушшинче Юхмапа иксӗмӗр самый пуяннисем тет. Вӑл мана пьеса Шӳтлеме пӗлетчӗ вӑл. Тата калать, ну тӳрех калатчӗ мӗн тесе. Пьеса ҫырма пулсан тӳрех ярсан ил, тӳрех ярсан ил. Ҫӗр чавнӑ пек кӗреҫепе чав та ывӑт, чав та ывӑт, чав та ывӑт. Шеллесе ан тӑр, хӗрхенсе ан тӑр, тӗпӗнче самый сана кирлӗ юлать, тухать вӑл, хӑй тухать тетчӗ. Николай Терентьевич ҫавӗнчен мар, вӑл маншӑн чӑнласах та эпӗ ҫав тери пысӑк пысӑка хурса хаклатӑп. Ӑна эпир хакласах ҫитермен тӗрӗссипе каласан. Чӑваш, чӑваш драматургинче кӑна мар калӑпӑр, вӑл Россия шайӗнче те вӑл мӗн. Вӑл мӗншӗн вот эсир халь почвенник тӑпра тетӗр. Ҫав Валентин Распутин, Василий Иванович Беловсем калӑпӑр, ыттисем унта калӑпӑр. Эпӗ вӗсем патне ҫитеймерӗм, каллех унта сана витӗм панисем. Шӑпах вот Терентьев вӑл драматургире ҫав почвенниксен, почвенник текенсен пирӗн чӑвашра вӑл ну, драма, пӗтӗм литература илес пулсан та вӑл пушар лашисемпе, калӑпӑр, ытти мӗнӗсемпе, ҫӗр Ҫӗрпе хӗрсемпе калӑпӑр сӑмахран, вӑл чӑнласах вӑл вот питӗ кӑтартуллӑ почвенник вӑл. Чӑвашра нумай вӗренмелле. Эп ҫавӑнпа калап, паянхи ҫамрӑксене вот ну тӑван Атӑлара мана ну килӗшсе параҫҫӗ калӑпӑр унта проза, ытларах сӑвӑсем ӗнтӗ калӑпӑр. Ну ҫамрӑкӗсем те пур. Эп тӗлӗнеп калӑпӑр. Вот леш ӗлӗк мӗнле кустӑрмана кустарсан та кусать, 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 пӗр ҫырма урлӑ каҫать, сӑрт урлӑ каҫать калӑпӑр сӑмахран. И кусем те ҫав кустӑрма хыҫҫӑн чупаҫ, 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 чупаҫ. Айккинче пурнӑҫ тахҫанах улшӑнса кайнӑ. Ҫыннисем тахҫанах улшӑннӑ. Тӗнче шухӑшлавӗ улшӑннӑ. Ним асӑрхамасӑр ҫав кустарсан кустӑрма хыҫҫӑн чупатпӑр. Эп халь тутарсенне сӑнакаласа пырап. Пушкӑртсен ну, драматургипе те, кинопа та калӑпӑр, эстрадӑпа санашкал мӗнесене. Вӗсем урӑхла шухӑшлаҫ, вӗсем урӑхла. Вӗсем пушкӑртлах ҫыраҫҫӗ. Ҫырас тесе пӗр хӗрача халь пилӗкҫӗрпен илчӗ вӑл. Виҫ уйӑхра пушкӑрт чӗлхи вӗренет. Чӑваша тупса пар мана калӑпӑр сӑмахран. Ҫавӑн пек пушкӑрт чӑвашла ҫырса пӗтӗм Россия шайӗнче 500 000 тенкӗлӗх мӗнле господ кино ӳкерме калӑпӑр идея парса калӑпӑр сӑмахран ҫавнашкал тӑрӑшма пултаракан ҫын. Вот хама мӗн хӑш енӗпе ырлама пултарап, Халь эп эсир мухтаса кӗтсе тӑмастӑп. Мӗншӗн ҫамрӑксене кирлӗ шула кӑна. Ҫамрӑксене хӗрлешӗн эп. Хӑш енчен ырлама ҫавнашкал эп студентсене питӗ ҫул ҫӳреме юрататтӑмччӗ. Укҫа пур, ҫук, ман укҫа пулса. Анне тӗрӗссипе каласан килӗн пулӑшаймасть те ытлашши. Ну, эп пӗрремӗш курсрах радиона, чӑваш радиона юлташпа кайрӑм та, вот ман пурнӑҫра мӗн мана Турра яланах тӑвать, тав тӑвать, пурнӑҫа, шӑпана, ман яланах лайӑх ҫынсем пулнӑ. Вот Александр Волков ҫыравҫӑ, пӗчӗк ялӑн пысӑк хуҫи унта, мӗнӗсем, октябрьтен юбилей. Вӑл мана каларӗ, курать, мӗскӗн ача тӑрать, Мӗскӗне мар пуль-ха. Ну, сӑпайлӑ, вӑтанчӑк, именчӗк. Вӑл мана эс терӗ тӑтӑшра килсе ҫӳре-ха терӗ кунта радиона. Эп радиона кӗрсе кайрӑм та ман вӗсем мана укҫа тутарттаратчӗҫ. Валентина Ядрина тӑван алӑсенче, ялавсенче вӑл Валентина Барыс тесе пичетленетчӗ вӑл. Хӑйсен тӑвас кӗсйине чикес укҫана учитель радиора ҫавнашкал вот штатпа эс 60% илме пултаран, 40% такама пама пултаран калӑпӑр. Ну, темле арӑмӗсем йӗркесене пичне ҫырса пӗтӗм укҫана хӑйсен кӗсьине чикеҫҫӗ. Аж Мускав пысӑк укҫа паратчӗ. Вот Саша Волков, ыттисем мана хӑйсен илес укҫана, студент укҫа тутӑр тесе, мана вӗсем ҫав передачӑна та пуха, ҫавна тутарттараҫ, кӑна тутарттараҫ, унта кӗнеке тухнӑ, рецензи пек ҫырса унта Валерий Егорӑн Мӑкли текен кӗнеке тухнӑ, эп ачасем валли туса парап калӑпӑр. Или Верамир Погребчакӑн «Экзамен» текен кӗнеке пур, «Экзамен» текен ятлӑ студентсем ҫинчен те. Мана Иван Краснов, Надя пӗлмелле, вӑл театрта режиссер пулса ӗҫленӗ, Иван Дмитриевич Каран радиора ӗҫлетчӗ. Вӑл мана калать, Саша Волкова ҫакна Арсений спектакль туса пар-ха теҫҫӗ радио мана. Сана укҫа пара 70 тенкӗ калӑпӑр сӑмахран, студента 70 тенкӗ, вӑл 70 ҫулсенче. Ҫавӑнпа укҫа пурччӗ, вара ҫавӑнпа Есенин ялне ҫӳрен калӑпӑр, Тургенев ялне, Ясный Поляна унта, Грим патне унта, вилтӑпри ҫине. Таҫта тӗнчене куран. Ҫавӑнпа кӑштах ҫав шухӑшлав, наверное, кустӑрма хыҫҫӑн чупни мар, ху кустарма тӑрӑшан. Вот паянхи ҫамрӑксемпе ҫавна эп мӗн тӑвасшӑн. Вот ҫавӑнпа ҫакӑнта халь калаҫни те калӑпӑр, мана ырлани хурал мӗн усси? Ну, ҫырма пултарать тепӗр лайӑх пьеса. Тен, пӗр-пӗр мӗне. Ман вӑхӑт иртсе кайрӗ. Ҫамрӑксене мӗн тӑрӑшнӑ. Вот Владислав ларать кунта калӑпӑр. Евӑна мӗн тӑвасшӑн? Мӗнле Господь, чӑнласа литература ман пек ӑнсӑртран кӗнсӗр темле пирус туртнӑ май мар, а чӑнласа ӗҫлесе кӗрсе кайса роман, ун вӑхӑчӗ пур, май пур, ӑсталӑхӗ пур. Вӑл хӑрушла нумай ҫырма пултарать, нумай ӗҫлеме пултарать вӑл капӑр. Ҫавӑн пеккисене аталантарасси пирки калаҫмалла пирӗн ман шутпа. Мӗн унта 65, 75 пултарать. Ҫавӑн пекех вот вӑл ҫав чухне ҫавӑн пек кӗнеке кӑларнӑччӗ. А мала ҫырма. Ҫавӑнпа ҫав темӑпа калаҫса ытларах пуль. Пире илтмеҫҫӗ. Влаҫра илтмеҫҫӗ. Тата унта камсенчен килет ҫав япала илтмеҫҫӗ. Писательсен пӗрлӗхӗнче те пулин ҫав шухӑша илтмеҫҫӗ. Ҫамрӑксене ярса илсе ярас пулать, вӗсемпе ӗҫлес пулать. Мӗн унта ялсем тӑрӑх тӗл пулусем ирттерсе ҫӳрени. Каян, мухтанан, эп ҫав чухлӗ кӗнеке кӑлартӑм, эп ҫав пек халӑх мана юратать, халӑх мана хаклать, ну та темте пӗр, темте пӗр. А ҫав вӑхӑтра калӑпӑр сӑмахран. Ӗҫ тумалла. Ҫамрӑксемпе темле ӗҫлеттерес пулать, сӗтӗрсе каяс пулать, Болдинна, Есенин патне калӑпӑр, кӑштах литература сывлӑшӗ мар, вот шухӑш ҫавна чакаланса тӑтӑр вӑл кӑштах мӗн туса. Писательсем уйӑхне пӗрле пухӑнса калаҫсан та вӑл эпир вот Юрий Михайловичпа эпир урамра тӗл пулма пултаратпӑр, вӑл манпа та килет, эп ун патне калӑпӑр сӑмахран, эпир юнашар пурӑнатпӑр та. Унпа калаҫни мана вӑл писатель тӑвать вӑл калӑпӑр сӑмахран. Ҫыравҫӑ кӑна мар, писатель тӑвать леш ман юлташ калан пек. Тата ытти япала пур. Вӑл ҫӗре кӑна мар, урӑх ҫӗрте те ҫав япала мӗн шухӑшлама вӗрентет. Енчен те халӗ миҫе пир 130 ытла писатель шутланаҫ пирӗн. Пӗр мӗнӗнче кӑна пӗр-пӗрне курмаҫҫӗ. Уйӑхне пӗрре тӗл пулнӑ. Пытарнӑ ҫӗре те каймастпӑр. Унта та пулин, аха вӑл ҫав пек ҫырать иккен-ха, вӑл ҫав япалапа ӗҫлет. Ҫавӑн хыҫҫӑн мӑнайӑхӗ пуҫланать пулсан та ман та мӗн те пулин тумалла текен япала. Юрать вот пурнӑҫа Юрий Михайловичсем пур, Виталий Станьялсем пур, Агиверсем пур, тата теприсем ҫав япаласем. А халь паян Николай Михайлович Сорокин Хусанта пурӑнакан аттеҫӗм Атӑлӑн паян сакӑр кунӗ ҫулӗ пулмаллаччӗ вӑл. Икӗ кун кӗтсе илеймерӗ хӑй сакӑр кун хыҫҫӑн пилӗкмӗш каҫ кунӗнче каҫхине ҫӗрле вилсе кайнӑ калӑпӑр сӑмахран. Эпир ун ун патне шӑнкӑравлап та мӗне Аттеҫӗм Атӑл журнала мӗнле ирӗк паратӑр-и тесе вот номертен номере калӑпӑр сӑмахран ҫак ҫур ҫулхра кӑларма тесе вӑл мана калать шалта вӑл кӗтнӗ ӑна пичетлесе пырассан тесе Ну, вӑл тивӗҫлӗрех, тивӗҫлӗ япала пек туйӑнчӗ мана. Ҫавӑн пек шутлатӑп та. Вӑл Магадарсен тет. Мӗнле-ха? Кам ҫавӑн пек парнерен мӗн тутӑр тет калӑпӑр. Мӗнле-ха хирӗҫ пултӑр тет ӗнтӗ, чунӗнче савӑнать. Ҫав ҫынна та. То есть, мӗнле Господь, пур ҫавӑн пек аслисем, кам хыҫҫӑн йӗрлеме пулать, кампа калаҫса хӑвна тапратса яма пулать. Вот вӗсем пур чуне ҫамрӑксене кӑштах та пулин литература енне пӑхтарас пулать тесе шутлаймӑп. Вӑл ӑна тӑван журнал Тӑван Атӑл журнал тумалла паллах, писательсен мӗнӗ, но ҫӳллисем те ҫавӑн пирки шухӑшлас пулать. Илья Павловичпа эпир тӗл пулкалаттӑмӑрччӗ. Вӑл пенсире чуне я унтан ыйтрӑм. Илья Павлович те сире писательсем нумай кӗнеке панӑ, вулакалаттӑр те, уҫкаласа пӑхатӑр те, ма ун пек ытан тет. Эп пурне те вуласа пынӑ тет. Вӑл ҫавӑнпа пӗлнӗ литература мӗнне, ҫавӑнпа вӗренме янӑ ҫамрӑксене, ҫавӑнпа писательсемпе чӑнласа хутшӑннӑ. А паянхи кун хӑш шайра, министерство шайӗнче-и, калӑпӑр сӑмахран, пур-и ҫавнашкал писательсем таҫта мана хӑй вӑхӑтӗнче сакӑрӑн ҫулта Мускава Пӗтӗм Российӑри ҫамрӑк ҫыравҫӑсен семинарне янӑ. Эп унтан килтӗм, ҫырса хутӑм хам валли. Эп провинциал пулмастӑп тесе. Ҫавӑн пек япаласем мӗншӗн паян укҫи пур, кӑҫта кӑна мӗнле кӑна семинар ирттермеҫҫӗ. Мӗншӗн Владислав Дмитриев Николаевсем пирӗнпе кӑна хутшӑн, пирте манран мӗн илен калӑпӑр. Хутшӑн пӗр-пӗр Владимир Владимирович Лечутинпа калӑпӑр, или такампа эп хутшӑннӑ пек Владимир Гуркинпа унта Любовь Егоровна ҫырать, тата темтепӗр калӑпӑр сӑмахран. Урӑхларах шухӑшлама пуҫлан, урӑхларах ҫырма, ҫырасси пирки. Ҫав професси чӑнласа хаклама пуҫлан. Аман пек калӑпӑр сӑмахран. Дай-ка пӗри ман санашкал принцип пур. Пӗри калать, унта писательсем пуҫланӑ, унта Тарасов писательсен пӗрлӗхӗн членӗ мар тесе амӑшӗсен заявление ҫырман эп калӑпӑр, мана пухура илнӗ. И вӗсем шутлаҫҫӗ мӗн тесе, мана пӗтӗм пуху сасӑласа Пӗрлехи илнӗ калӑпӑр. Ман унта документсем ҫуккӑ пуль. Унтан Российӑн эп ятарласа темерӗм мана эп Раҫҫей шайӗнчи ҫыраймастӑп тесе, мӗнле Раҫҫей писательсен пӗрлӗхӗн членӗ пулма пултарап эп калӑпӑр сӑмахран. Умри пулсан ҫав шайра ҫырас пулать тесе ҫырайман мӗн туса. Ҫавӑнпа писатель тени Сире тав пурне те. Мана ыйтусем хатӗрлеме каларӗҫ те. Илетӗп. Мана пулсан. Арсений Алексеевич, мӗн, эп мухтамастӑп эп сана чеҫӗн ӗҫне нумай мухтатӑп. Ҫавӑнпа та халӑх умӗнче мухтас мар-ха. Сана ыйтусем паратӑп. Журналист пулнӑ май. Юрать. Чӑннипе те кирек мӗнле ҫыравҫӑ та вӑл хӑйӗн ҫинчен ҫырать. Ытларах эсӗ кам? Сутнӑ пӳртри юлашки каҫри Степан-и, Шӑрчӑкри Митюк мучи е вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑри Сергей Владимирович-и? Парижа кайнӑ эп Сергей Владимирович. Парнеле мана Париж эс шута илме пулмалла. Унта эп Сергей Владимирович. Унта эп французшӑн кӗсеммелле, ҫынсемне, урисене те тата ыттисене те пӑхма пултаратӑп калӑпӑр сӑмахран. Сутӑ пӳртре юлашки каҫ эп ҫӳппи. Вӑл ман ачалӑх вӑл. Ман ятӑм та Арҫук. Темле ҫӳппипе темле пӗри ҫемҫе, тепри хытӑ пулсан та вӑл ҫав япала. Тӗрӗссипе каласан, эп ҫавнашкал этем, писательсем калаҫнӑ чухне эп пурнӑҫран илсе ҫыратӑп, ҫав каласа панине темтепӗр, темтепӗр. Эп вӗсене ытлашши писатель тесе шутламастӑп. Вӑл мӗншӗн профессионал писатель калӑпӑр, ҫын каласа панине ҫырса, диктофонпа ҫырса илсе кайран та темле расшифровка туса ҫырни, вӑл писатель ӗҫӗ мар вӑл. Писатель ӗҫӗ ҫав ҫын шӑпине каласа пани мар вӗт-ха вӑл. Ҫав писатель ӗҫӗ ҫав ҫын шӑпине. Вулакан ҫын хӑй улӑштармалла, чунне мӗнле тасатмалла. Пуррине пуҫтарса темле инкекрен, темрен ҫӑлӑнса тухас е такама кӳрентерес мар тени текен шухӑш вӑратмалла. Каласа, ну, паллах, вуланӑ май тепӗр ҫын шӑпине вуланӑ май ӑна вуласа темле пӗтӗмлетӳсем тӑван ӗнтӗ эс, но ҫапах та калӑпӑр сӑмахран, вӑл ҫын Ҫыравҫӑн сӑнарӗ вӑл уйрӑм ҫын, ир шухӑшласа кӑларнӑ ҫын мар. Вӑл пуҫтарӑннӑ ҫав шухӑшсем ӳтленнӗ япала тесе, пулмалла тесе шутлап. Вӑл ун чухне, да, вӑл ун чухне пулать вӑл мӗнле калас пулать, тепӗр ҫыншӑн мӗне. Ну, ман ҫырнисенче эпӗ те темле паттӑр ӗҫ тума чӗнместӗп. Чунпа кӑштах тасарах пулма кӑштах мӗн тӑватӑп пуль. Ну, хам шутланӑ тӑрӑх, эп кӑштах ҫынсене мӗнле ҫак пурнӑҫа хаклама, кӑштах айккинчен пӑхса илме сӗнесшӗн. Мӗн ҫитмест пире, мӗн пур, мӗн ҫитмест, мӗнле эпир калӑпӑр, мӗншӗн асӑрхамастпӑр теприне, тата темскер пирки мӗншӗн шухӑшлама. Тӗрӗссипе каласан, темле ҫав шухӑшсем патне, шухӑшлаттарасси патне илсе пырас тесен, ҫав пуль ӗнтӗ. Ну, ҫавах та ытларах Митчук мучи ӗнтӗ эс. Ҫавӑн пекех философ. Ну, вот ҫак ҫӳппи пурӑнса ҫитсе ҫав ҫитмӗлтен иртет, вӑл Митчук пулса тӑрать ӗнтӗ, ҫавӑн пек пуль. Юридици практикинче пур ҫавӑн пек япала. Ӗҫ тунӑшӑн ҫеҫ айӑпламаҫҫӗ, ну, киревсӗр ӗҫ тунӑшӑн, туманнишӗн те айӑплама пултараҫҫӗ. Ҫапла сӑмахран, эс иртсе каян асӑрхамасӑр, пулӑшу памастӑн, уншӑн та айӑплама пултараҫҫӗ. Эс хӑвах каларӑн, тӑхӑрӑн пӗрмӗш ҫулта тухнӑ кӗнеке сан. И ик ҫул каялла тепӗр кӗнеке тухрӗ, 30 ҫул. Ну, эп, эп ҫампа хама хам айӑплап. Вот, енчен те ҫавӑн пек айӑплав пулас пулсассӑн, эс хӑвна мӗнле айӑпланӑ пулӑттӑн? Эс чӑнах та сан айӑпу пур халӑх умӗнче, эс ҫырма пултарнӑ, Турӑ сана панӑ, анчах та эс ҫырман. Вот хӑвна ху мӗнле айӑплав Айӑплав. панӑ пулнӑ? Мар, эп хам ытлашши айӑпламастӑп. Тӳрех калас. Ну, ҫапах та айӑплӑ вӑт-ха. Туятӑн эс на, хӑвта туятӑн. Сана никам та ҫӑвартан ҫапса ыйтмарӗ паян. Эс калан, хӑвах калан, ҫырма пултарнӑ, анчах ҫырман терӗн, Турӑ панӑ, анчах. Ӑнланнӑ, ӑнланнӑ. Пӗринчен, ну, сейчас сан ыйтӑвна тулли хураласа кайиччен, хама кӑштах темле тӳрре кӑларма пуҫличчен, калап, Дельвигӑн калани пур. Эп ҫырман тет. Ҫавӑнпа тет эп халӑха пӑсман тет. Мана вӑл пире килӗшет калӑпӑр сӑмахран. Ҫырман, пӑсман. Иван Бунинӑн пур. Литература тет. Ман ҫырас килмест литература тет. Вӑл тет алӑк ҫӑра уҫҫи шӑтӑкӗнчен кӳршӗре мӗн пулнине пӑхса тӑни тет вӑл. Ҫавна мӗн туни тет. Бунин калать. Эп, ну, литературный силе хӑй ҫырнӑ пулсан та калӑпӑр. Вот Дельвиг калать. Халӑха пӑсман, эп ҫырман. Вӑл пӗринчен лайӑх. Эпир халь мӗн чухлӗ ҫыратпӑр? Пӑсатпӑр тӗрӗссипе каласан. Пӑсатпӑр халӑха пилсем ҫырса, пехилсем ҫырса. Вот эп ҫавне каласшӑнччӗ. Ҫам пек пулӑр, кун пек пулӑр тесе. Вот Дельвин сӑмахне асра тытас пулать. Ан ҫыр, халхан пус. Халӑх санпа мансӑрах вӑл пиншер ҫул пурӑннӑ, тепӗр пин ҫул пӑсӑлмасӑр пурӑнать. Ҫав, шӑп ҫав саманара пурӑнатпӑр. Чӑваш пӗтет, чӑваш пӗтет, чӑваш пӗтет. Эпир ҫав вырӑсласан процеса халь эпир ҫывӑхлататпӑр, вӑйлататпӑр, хӑвӑртлататпӑр. Чӑваш пӗтнӗ, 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 пӗтнӗ тесе. Е калӑпӑр сӑмахран, эпир чӑвашсем хӑватлӑ, вӑйлӑ темтепӗр пуш сӑмахсем трибуна ҫинчен тӑрвунӑ ҫулта хӑпарнӑ трибуна ҫине Эпир хӑварнӑ тӗрӗспе каласан, телевидени, хаҫатсем унта, е журналистсене калап, мӗн тесе, пиар туса панӑ вӗсене калӑпӑр сӑмахран. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта эпир чӑвашсем тӗрӗтӗ, тӗрӗтӗ унта калӑпӑр. Паянхи кун та миҫе? 30 ҫул иртсе кайнӑ, трибун ҫинчен анаймаҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран. Кама чӗнен? Халӑхӗ тахҫанах пӑрӑнса хӑйӗн ӗҫне ҫум ҫумлать, чӗкӗнтӗр вон паянхи шӑрӑхпа саппанать, шыв йӑтать, темтепӗр ача ҫуратать, ҫурт тӑвать калӑпӑр сӑмахран. Халӑх хӑй пач урӑх пурнӑҫпа пурӑнать. Эпир ҫаплах трибуна ҫине кӑшкӑрашатпӑр. Ҫавӑнпа эп хамӑн айӑпа туяп мӗншӗн? Эп халь кӑштах кӑшкӑрарах калаҫа пуҫларӑм. Эп, эп кӑштах айккинчи сӑнакан ҫын эп. Мана Юрий Яковлев каланӑ, эс пурнӑҫ варринче мар тет. Ҫынсем пурнӑҫ варринче мӗн тӑваҫҫӗ да? Эп пурнӑҫ айккинчен кӑштах сӑнаса, пӑхса, эп хам айӑплап ҫав ҫав курнине, туйнине, шухӑшланине, вот Иван Бунинсем пек окаянный дни тем те пӗр или раз фу, Чиндыков, фуй, Чингиз Айтматовсем пек калӑпӑр сӑмахран, Чиндыкова та ҫавӑнпа айӑплӑ. Вӑл тоже пурнӑҫ айккинчен тӑрать, тӑрать. Ну, иксӗмӗр те ӗҫлеместпӗр. Тен, эп пӗлместӗп, Борис тен ҫырать вӑл халь калӑпӑр сӑмахран, вӑрттӑн никама кӑтартмасӑр пӗр тӑватӑ томлӑ кӑларса хума пултарать. Вӑл мӗншӗн вӑл ҫыравҫӑ вӗреннӗ вӑл калӑпӑр сӑмах, литература. Эп урамран кӗнӗ ҫапах та. Вот ҫавӑн пек япаласем ҫырманшӑн. А мӗншӗн ҫырмастӑн? Мӗншӗн тесен ӑнланан, ҫыраймастӑн. Темле тавра курӑм ҫитмест, ӑсталӑх ҫитмест, калӑпӑр сӑмахран, шухӑшлани ҫитмест. Ну, тепӗр енчен малеш Владимир Гуркин калатчӗ, Арсений тет, мӗнле тет, Раҫҫей шайӗнче каймалли пьеса ҫырасшӑн тет. Уми ҫырас тесен малтан ҫур ҫул плеерпа музыка итлесе выртас пулать тет. Тепӗр ҫур ҫул пӗр-пӗр мӗн те пулин. Тепӗр вот тет. Кайран досье тӑвас пулнӑ. Кашни сӑнар валли унта хӑлхи ҫавнашкал, илтмес унта тем те пӗр мӗнӗ. Вӑл манран тӗлӗнетчӗ, между прочим, ҫав енчен. И вӑл мана Ҫак вӑхӑтра мӗн ҫисе пурӑнмалла? Вот эс каласа ӑнлантар-ха. Мӗн ҫисе пурӑнмалла? Вот ҫамрӑксене вӗрент-ха. Вот ҫур ҫул, ҫур ҫул, ҫур ҫул, ҫур ҫул. каланине калап Ну, таса сывлӑшпа пурӑнма Вӑл Пуркин каланине калап. Эп ӑна эс калать, ӗҫе чупан унта сан еркӗнӗ пур, унта чупан пулсан тет, мӗнле ҫырасшӑн тет. Ҫавнашкал. Вот ҫавӑнпа калӑпӑр, пӗрремӗш япала ҫыран пулсан, ҫырмалла ӑна вӑл сана ят илсе килтӗр, ҫынсем сана паллаччӑр, хаклаччӑр, хисеплеччӗр, магазина кайсан йӳнӗрех хакпа паччӑр, пасарта какай пысӑкрах татӑк паччӑр, больницӑра кайсан мӗнрех пулччӑр. Ҫавӑн пек специально пур сторителлинг текен япала. Вӑл мӗнле ҫырмалла, калӑпӑр, мӗншӗн ҫырмалла, мӗн тӗллевпе ҫырмалла, кам валли ҫырмалла, тем те пӗр сана вӑл мӗн парать, мӗн чухлӗ илсе килет, самай дивиденд. Ҫав япаласем пӗлес пулать. Вӑл бизнес, вон тимӗр ларать кунта, калӑпӑр, вӑл пӗлет, кӑна ҫавӑн пек тумалла, кӑна ҫавӑн пек литература та ҫавӑн пек пулмалла, пултарулӑхра та. Шел, ҫав япаласене утмӑлта пиллӗкре, калӑпӑр, утмӑлсенче ӑнланап. Маларах ӑнланса илнӗ пулсан, ну ма характерпе пӗлместӗп эп, ирӗк, ҫав тери ирӗклӗ ҫын. Тӑвас килет – тӑвап, тӑвас килмест – тумас. Ҫынпа та хутшӑнас килет – хутшӑнап. Вӑл, вӑл манпа хутшӑнасшӑн вӑл хутшӑнап, хутшӑнмасть пулсан, ну хутшӑнмасть. Эп у енчен кӑштах урӑхларах. Мана халь темле хам ҫине ытлашши мухтанса кӗрсе карӑм-ха та. Галя Матвей ялавра каланчӗ, Арсений Тарасов ула курак тесе ҫавнашкал. Все, вӑл ирӗклӗ вот ҫавӑнпа калап эп мӗн тесе, мӗншӗн уйрӑмах ҫамрӑксем пирки ҫавӑнпа каласшӑн. Ҫав япаласене халь вӗсем ӑнланса илсен, вӗсем литературӑна кӗрсе кайсан та Андеев кӗнеке те вуламасть тетчӗр, Андеев кӗнеке сутӑнмасть тетчӗр калӑпӑр. Вӗсем тӑваҫҫӗ, тума пултараҫҫӗ. Тума пултараҫ, чӑвашрах калӑпӑр. Енчен те, ну, кашни ҫын мӗн те пулин вулать. Эс иртсе пыран, ҫанта магазин ятне те пулин вуласа илен. Темле хӳме ҫине мӗн те пулин ҫырса хунине те вуласа илен. Ҫын вулать вӑл. Кирлине кӑна мӗн тӑвас пулать. Тата ыйту пур-и? Вот ҫав енӗпе хама пӗр енчен айӑплап, ну тепӗр енчен пач ним тумасӑр пурӑнман-ши эпӗ? Юрӑ литература ӗҫ пирки калать. Ну, телевиденире, да, ҫапла. Литературӑна ман ҫырма пуҫласем нумай. Ҫырас пулсан, мӗнле калас пулан Ну, лар та ҫыр. Валерий Яковлевич, Николаевич Яковлев мана калать. Ман пӗр пьеса ҫырмаллаччӗ. Ну, хатӗрпе пӗрех ӗнтӗ. Ну, пьеси пӗлместӗп, калӑпӑр, мӗнлерех пулатчӗ вӑл. Ну, эпӗ ҫырмарӑм. Вӑхӑтра ҫырмарӑм, халь те ҫырмастӑп. Хушӑран пӑтпа ҫыркаласа хурап ӗнтӗ. Вӑл мана эс тет, сӗтел хушшине лармастӑн пуль тет. Сӗтел хушшине ларсан тет, мӗн те пулин пулать вӑл тет. Ну, турпас тӑвас килмест. Турпас кӑна касса-касса. Е платник ачи пӗлеп, турпас мӗнле тума пулать. Роман ҫырма та ҫырсан мӗн те пулин пулать калӑпӑр. Ну, мӗн тума ҫыран ӑна? Арсеньев сана итлесе ларап та пирӗн пӗрпеклӗхсем питӗ нумай. Пӗрпеклӗхсем нумай. Чун ыратӑвӗнче тесе шутлап. Мӗншӗн паян ҫакӑнта килни те ҫавна палӑртать пуль. Килес килни те, хамӑн килес килни те тесе шутлап. Ну, эп мӗнле каламалла, сана хисеплесе килтӗм паян. Сана ҫуралнӑ, иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе пӗр-пӗрех ҫак ларакан пуринчен те саламлас килет, сывлӑх сунас килет, сана тата ҫыртарас килет. Мӗнле каламалла, сан пултарулӑхпа эп мӗнле пырса ҫапӑннӑ ӗнтӗ. Ман шутпа Кирилл Кирилловран. Эс унпа туслӑ пулнинчен эп малтан пӗлмен паллах. Эсир пӗрле вӗреннӗ. Эп астӑвап тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта эпир сирӗн пата ӑнсӑртран пырса кӗтӗмӗр те. Эс хупӑнса ларнӑ килте, эпир пырса кӗтӗмӗр, пӗлмен ӗнтӗ. Вара эс каларӑн, эп терӗн, вот ҫав ята илтрӗм. Сутнӑ пӳртри юлашки каҫ ҫыран иккен эсӗ ҫав вӑхӑтра. Вара эп ӑнланса илтӗм, мӗнле кансӗрлеме юрамасть иккен ҫыравҫӑна ҫав вӑхӑтра. Мӗнле Арсений ҫыравҫӑ иккен, ҫыравҫӑ мар, писатель тесе шутланӑ чухне халь ҫыравҫӑ тетпӗр те. Ҫавӑн чухне эп ҫавӑн чухне ҫавна ӑнланса илнӗ. Эп сире хӑна тумасӑр кӑларсан вара? Ҫук, ун чухне алӑкӗ питӗрӗнчӗк тӑчӗ ӗнтӗ кӑштах эпир ӑнлантӑмӑр. Но вот эп ҫавӑн пек тӗл пулса куртӑм ӗнтӗ ҫав сутнӑ пӳртри юлашки ҫурта эс ҫырнӑ вӑхӑта ҫавӑн пек пырса ҫапӑннӑ эпир сан пата киле ҫывӑх пурӑннӑ пирки. Ну, эп тата мӗн каласшӑн? Сан сӑв эс тӗрлӗ вӗт жанрта ӗҫленӗ. Чӑнах та тӗрӗссипе каласан тӗрлӗ жанрта эс сӑвӑ та ҫырнӑ, юрӑсем валли те сӑвӑ ҫырнӑ, калавсем, повеҫсем те ҫырнӑ, драматурги ҫырнӑ, телевиденинче кино ӳкернӗ. Хӑвна эс пӗтӗмпех шыранӑ, тӗрӗссипе каласан. Питӗ хӑвна шыранӑ. Нумай ҫӗрте кунта мӗнле пултарап, кунта мӗнле пултарап тесе. Вот, паллах, тав сӑмахӗ ман калас килет ҫав телевиденинче Митта Ваҫлейпе Тани Юн ҫинчен ӳкернӗ фильмсем ҫинчен, мӗншӗн тесен вӑл ман чуна ыраттаракан темӑсемех, вӗсемпе хам та ӗҫлесе курнӑ, вӗсен мӗнле каламалла ӗҫӗсене мӗн те пулин тӑвас тесе хам та тӑрӑшнӑ вӗсенпе паллашнӑ хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та ҫав ӗҫсемшӗн, паллах, сана питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мӗнле каламалла? Чӑваш халӑхӗнчен калаймасть пуль ӗнтӗ, но хамран ҫакӑнта ларакансенчен калас килет. Но сӑввусем сан питӗ лайӑх, эп передача тунӑ май калама пултарап. Сан сӑввусен кӗнеки ҫуккӑ. Ман библиотекӑра Ольӑран ыйтма тиврӗ, ӑҫтан пичетленнӗ. Кӗнекелӗх. Сӑвӑ кӗнеки ҫуккӑ. Сан Ну, ӗнтӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ кӑштах ярӑмсем, ярӑмсем пичетленнӗ, но уйрӑм сӑвӑ кӗнеки пирки калап-ха ӗнтӗ эпӗ. Вӑл сан ҫуккӑ, но сӑввусем питӗ лайӑх сан. Эс пуҫланӑ сӑвӑран вӗт-ха пурпӗрех. Вон Оля вуласа пачӗ, Агивер патне пырса панӑ пӗрремӗш сӑввуна. Сӑвву пӗрремӗш питӗ лайӑх, пӗтӗм чуна ыраттарать. Ҫав йывӑҫ ҫине хӑпарса кайни, ачалӑха мӗн тунисем. Тата мӗн калас килет манӑн ҫав прозӑсем питӗ лайӑх. Эп сутнӑ пӳрт юлашки каҫа тепре вуласа тухрӑм. Вот эп студентсемпе хам ӗҫленӗ май Чехов калавӗсене илтерттереп студентсене. Мӗншӗн Чехов калавӗсене илтерттереп? Чехов ҫырса парать унта кашни чунӗнче мӗн пулса панине ҫав ҫынра мӗн пулса иртет ҫав вӑхӑтра ҫавӑн пек мӗн тӑвать те малалла вара ҫӑмӑлрах ӗҫлеме вара студентсем ҫавна вуласа а мӗн пулса иртет сан калавусенче ҫав япаласем питӗ нумай эс мӗншӗн ман шутпа драматург пулса тӑнӑ мӗншӗн тесен эс ҫав чун витӗр мӗн пулса иртни витӗр тухса ҫырма пултарнипе сана драматургине куҫма ман шутпа ҫавӑн пек туйӑнать. Куҫма ҫӑмӑл пулнӑ тесе шутлап. Ҫав жанра та алла ярса илме сана ҫав май мӗнле каламалла пулӑшнӑ темелли интереслӗ пулни, эс саншӑн ҫӑмӑл пулни вот эс ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа та эс халь чӑнах та мӗнле каламалла пултаруллӑ драматург ҫак чӑваш писателӗсем кам драматургипе ҫыхӑннӑ, паллах, сан пулӑшмалла, но мӗнле пулӑшмалла? Сан сӑмахусемпе килӗшеп, эпир пӗр-пӗрин вот, вот ҫак чӑвашра мӗнле каламалла ҫав аура текен атмосфера ҫак библиотекӑра пур-ха вӑл, пуҫтарӑнатпӑр, калаҫатпӑр. Вот ҫавӑн пек аура ҫук, пӗр-пӗринпе калаҫни. Вот эп санпа та сӑмахран туртӑнап, ман санпа калаҫас килет. Арсений чӑнах та тӑван Атӑла та пырса кӗреп, паян та килеп тесе каларӑм. Ҫавӑн пек ҫынсем мана кирлӗ, вот ҫынна хӑйне кирлӗ пулмалла ҫавӑн пек ҫынсем. Ҫавӑнпа тӗл пулас килтӗр, ҫавӑнта калаҫас килтӗр, сӳтсе явас килтӗр. И пулӑшу та тен ҫакӑн пек тумалла-ши текен япала пирӗн ҫакӑнта вот эпир хупӑнса ларнӑ ытларах. Паллах, ҫамрӑкӗсем не тухма та йывӑр пуль, мӗншӗн тесен эп хам астӑвап. Улттӑмӗш класра эп Ираида Петровапа ҫыру ҫӳретме пуҫларӑм. Кӗнеке вуларӑм та ун пӗрремӗш кӗнекине улттӑмӗш класра Тятюк кӑларнӑ вӑл. Мана унта вӗҫӗнче ҫырнӑ. Хӑвӑр шухӑш-кӑмӑлӑрсене ҫак адреспа ҫырса пӗлтерӗр. Чӑваш кӗнеке издательстви унта ҫырса янӑ. Эпӗ ӗнтӗ чӑваш мӗнене юратнӑ май питӗ хам унта май пур иккен ҫырса яма ҫырса янӑ. Вӑл ҫыруне илнӗ. Вара пӗрремӗш вот улттӑмӗш класра эп чӑваш писателӗпе ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫыру ҫырса тӑнӑ. Унпа тӗл пулма тӗл пулайман вӑл Мускав пирки. Вот ҫав пек япаласем чӑнах та кирлӗ тесе каласшӑн. Ҫав япаласем пулмалла ҫав литературӑна юратаканӑн, ҫыраканӑн. А ҫамрӑксем мӗнле тупмалла ӑна? Вот хӑйсем пырса ҫам пек, вӗт-ха эп ӑнсӑртран ҫырса янӑ та хурав панӑ мана. А ҫамрӑк ҫын мӗнле вӑл пырса мӗн тутӑр вӗсене хӑйсене те йывӑр вӗт-ха. Ӑна камӑн та пулин вот эс калан Леонид Волковсем калатчӗ тен, Тавай кил-ха Арсениме ҫакна тухать текен текенни кирлӗ вӗт-ха аслисен енчен. Вара вӑл кӑштах пырса перӗнме пултарать, сӑмахран калап. Вӗсене Ҫав хӑйсене. чӑваш хӳминчи шӑтӑкран пӑхма вӗренмелле. Мӗнле вӗренмелле? Вӑна А вӗт-ха мӗнле вӗренмелле. вӗренмелле? Вӑл пырса ҫапӑнмалла. Мӗншӗн калӑпӑр сӑмахран? Эп университетра студентсене кӑштах вӗрентсе куртӑм икӗ ҫул. Журналистика мана мастер-класс илсе кайрӗҫ телевиденипе те. Ултӑ сакӑр ҫынпа кӑна ӗҫлемеллеччӗ. Ну, кунта целый мӗн 75 ҫын та ҫӑвар карса ларать. Вырӑсла лекцисем вулас пулать. Эпсене вӗрентеттӗмччӗ калӑпӑр сӑмахран. Контекст пирки, контекст кунта калӑпӑр сӑмахран. Вот чӑваш Шупашкарӗн мӗн-мӗн пур. Кунта вырӑс Шупашкарӗ питӗ йӑваш, мӗскӗн мӗне, аталанман мӗне. И эпир халь вырӑсланатпӑр текенте. Вот ытти ҫӗрте вырӑс ачисем калӑпӑр сӑмахран, Самар темскерсенче унта чӗрӗ. Вӗсем Самара хулипе кӑна пурӑнмасть. Ӑна, ӑна унта психологи момент пур. Самар вырӑс ачи, вӑл кирек хӑш вӑхӑтра та Петербурга тухса кайса пурӑнма пултарать. Тем те пӗр унта калӑпӑр сӑмахран. И ҫав япала ӑна ҫав Петербургри мӗнле пурнӑҫ унта калӑпӑр, мӗскерле сывлӑш, мӗнле хӗрсем, мӗнле каччисем, мӗнле укҫа тума пулать. Ҫавӑнпа вӑл пӗлсе тӑрать вӑл. Чӑвашӑн Ун пек каймалли ҫуккӑ. Вӑл ҫавӑнпа хӑйӗн лапракассипе, ман плакассипе ҫырлахать вӑл. Вӑл Шупашкар, ун пӗртен-пӗр Шупашкар пур. Шупашкара кайсан пурнаяп-и, пурнаймас-и, мӗнле хам пурнӑҫа майлаштарма, укҫа тума пултарап-и, темпӗр, тем те пӗр. Вот ун хӗсӗнчӗ. Енчен те эпир калӑпӑр сӑмахран, Петербург пирки те шухӑшласа илсен, ҫавӑнта кайса, калӑпӑр, тума пултарайӑп-и ҫук-и тесе. Эп вӗренме каясшӑнччӗ Хусана. Вырӑсла пӗлмест, тутарла пач пӗлмест, калӑпӑр сӑмахран те. Укҫа та ҫуккӑ, килӗм пулӑшаймасть. Унта пурӑнаймасть пуль терӗм. Чӗмпӗре каясшӑнччӗ политехника институтне. Эп математика, физикӑсемпе эп лайӑх конструк... ҫӑрасем лайӑх конструкцилеме пултаракан ҫын пулаттӑмччӗ пуль. Е гуманитари вӑл вообще ман мӗнле калас пуль Пулнӑ ҫук-и вӑл калӑпӑр сӑмахран. Физика, математика, ну темле конструктор пулаттӑмччӗ. Лайӑх олимпиадӑсенче ҫӗнтереттӗмччӗ. Анне каларӗ, Чӗмпӗр вӑл вырӑс хули. Кам пулӑшать сана унта, калӑпӑр сӑмахран. Вот тупӑнчӗ Салмин Антон. Килнӗ вӑл, ман кӳршӗ вӑл, пынӑ. Вот мана калать, вот эс Френзухан та Чӑваш университечӗ, пӗлместӗм те, пӗр унта фольклор, наука, унта темскер те, пӗр унта каласа пӗтерчӗ ӗнтӗ. Анне калать, ну Шупашкарах кайм пуль ӗнтӗ тет. Унта шураппасем укҫа-тенкӗпе пулӑшма пултараҫҫӗ калӑпӑр сӑмахран. Ну килтӗм Шупашкара. Вот Шупашкар килнӗ. Пач шутлама ҫӗртен. Эсир мана писатель тӑвасшӑн мара. Эс хӑв пуласшӑн пулнӑ ӗнтӗ. Е учитель пуласси пирки те шутлама тӗрӗссипе каласан. Ҫырма пуҫланӑ. Геолог, вообще геолог пуласшӑнччӗ. Ну, ямарӗҫ мана. Мӗне саккӑрмӗш классенче шкул директорӗ свидетельство мар эпир юлташпа Лисичанск, Луганск как раз Украина кашнинче горное училище. Ну вот Шупашкара килнӗ мӗн Вот ҫавӑнпа вӑл ҫак ҫавӑнпа чӑваш ачишӗн Шупашкар вӑл хӑйне евӗр вырӑс ачишӗн Мускав е Питер пулнӑ пек тусан вӑл калӑпӑр урӑхларах шухӑшлама пуҫлать вӑл. А эпир халь сӗтӗрсе килетпӗр хамӑр ялсене кунта Шупашкара. Эстрада пӑх, теприне пӑх, литературне пӑх, тата мӗнне пӑх, вӗсем пурте Шупашкар ҫук унта. Шупашкар вӑл. кӑштах цивиллӗрех хула, пысӑкрах шайлӑрах хула калӑпӑр, пулмалла пек. Унта пирӗн хамӑн яла хурламасӑн теп, но пӗрех Плакасси клубӗ те, пӗрех Плакасси мӗнӗ те ҫав япала. Ялта, калӑпӑр сӑмахран, вӑл Плакасси туса хуни лайӑхлӑ Шупашкарта. Енчен те эс ху чӑн-чӑн вӑйлӑ провинциал пулса, ҫав Плакасси урлӑ калӑпӑр сӑмахран, пӗтӗм чӑваш мӗнне или тӗнчене ярса илме пултаран пулсан, пек туйӑнать мана. Все равно кӑштах урӑхларах контекстра курмалла. Ӗлӗк вӑл лайӑх пулнӑ, мӗншӗн пӗтӗм писательсем, вот Юрий Михайловичсем, хӑйсем ҫамрӑксем валли йӗркелетчӗҫ Кӑкшӑмра унта калӑпӑр Юрий Михайловичпа эпир паллашнӑ 78-мӗш ҫулта Кӑкшӑмра ҫамрӑк поэтсен семинарӗнче калӑпӑр. Юрать вӑл вӗрентекен пек пынӑ унта пехил калӑпӑр, мӗнле пултаруллӑ Светлана Асамат ҫавӑнтан тухнӑ калӑпӑр. Эп сӑвӑҫ мар пулсан та унта сӑвӑ ҫырмаллаччӗ. Эп ҫит, темиҫе 65 ӑҫта-тӗр ҫӳрет-тӗр ҫав кӗҫӗр хӗр, кӗҫӗр ҫӗр пулчӗ-тӗр, хӗсӗр епӗр ҫӳретпӗр, хӗрсӗр ӑҫта-тӗр ҫӳрет-тӗр. Ҫав пек тӗр тӗр тӗрсемпе 65 тӗрне ҫырнӑччӗ. Мӗне, ҫавӑнпа вӑл пурнӑҫра ҫав тери кирлӗ вӑл сан, сан пурнӑҫ ҫулӗнче ҫавӑн пек Юрий Михайлович пек, Станьял пек, вӑл Станьял пурччӗ ҫилҫунат. Мӗнле, мӗнле кӑна ҫыравҫӑсем тухман та пӗр сӑмахран. Станьяла кӑларса ячӗҫ университетран. Все, пӗтрӗ, ҫамрӑксем тухасси калӑпӑр сӑмахран. Сӳнчӗ. Э? Сӳнчӗ. Сӳнчӗ. Ҫавӑнпа калап, ытларах хутшӑнмалла, ытларах ҫав тери ҫамрӑксене пуҫтарса калаҫас килет ман. Вӗсен хам ҫамрӑк чуне, ну есен ялне мӗн тума сулланса кан укҫа персе. Ун вырӑнне эс ил, илме пултарнӑ унта лайӑх кӗпе унта темскер унта пӗлместӗп калӑпӑр. Мӗн тума кирлӗ сана Есенин калӑпӑр, мӗн тума кирлӗ Толстой калӑпӑр сӑмахран унта, Ясный Полян унта. Ну, ун ҫине хальхи пек интернет ҫук ӗнтӗ калӑпӑр. Вот халь ман ҫав тери каймалла вот Ҫеҫпӗл, ой, Есенин ялне ман пӗр калав ҫырмалли пур калӑпӑр. Есенин манче Ҫеҫпӗл ҫинчен шухӑшлани калӑпӑр. Иккӗш те пӗр ҫынсем пек туйӑнать мана калӑпӑр. Иккӗш те асапланаҫҫӗ, иккӗш те пӗччен, иккӗшне те никам та ӑнланмасть, иккӗшне те никам та йышӑнмасть, иккӗшӗ те хӑйсен халӑхӗ пирки шутлаҫҫӗ калӑпӑр, Есенин вырӑссем пӗтеҫҫӗ тесе мӗн тӑвать, Ҫеҫпӗл чӑваш пуласлӑхӗ пирки шухӑшлать. Ну, пӗлместӗп, маншӑн вӑл ҫавӑн пек мӗн, иккӗш те пӗр мӗн ӗнтӗ. Арсений, кайса килсе ҫыр, мӗн те пулин. Иккӗш те юра, иккӗш те хӑйсене юратакан хӗрарӑма шыраҫҫӗ. Иккӗшӗн, лешӗн туллиех купа, хитре, Ҫеҫпӗлӗн комплекс хитре мар, упа тет мӗнне. Эсир мана пӑхмастӑр, ман ҫине тиркетӗр пек эп чӑваш унта калӑпӑр сӑмахран. Лешӗ вообще мӗн? Хӑйӗн мӗнле каласпа хитрелӗхпе ывӑнса ҫитнӗ калӑпӑр. Ну, ҫынни ҫук хӑйне чӑнласа ӗненекен ҫын калӑпӑр сӑмахран. Иккӗшӗ те пӗри тарать Ленинграда Есенин калӑпӑр. Ҫеҫпӗл Ҫеҫпӗлӗн тарнӑ пулӗччӗ, ниҫта килмелли ҫуккӑ. Шупашкара килсен ун каллех асапӗ пуҫланать и кунта вӑл ахӑртнех пурӑнаймасть. Вот Юрий Михайлович Тӑван Атӑл юлашки кӑларӑмӗнче, улттӑмӗшӗнче шӑпах питӗ лайӑх ҫырса кӑтартать калӑпӑр. Ҫеҫпӗл пирки шухӑшлани, Ҫеҫпӗлӗн мӗнле калас ӗнтӗ, Фу, шӑпи ҫавнашкал вӗҫленмелле пулни пирки калӑпӑр. Вот Есенин пӗри ҫакӑнса вилет, Есенина ӑна та калаҫҫӗ ҫакса вӗлернисем. Тепри те ҫакӑнса вилет, ӑна та калаҫҫӗ-мӗн. Вот ҫавӑн пирки калав ҫырас килет ман. Лиханов пур «Люблю тебя, светло» тет. Есенин ялне кайса килсе. Эп мӗншӗн писатель пулмарӑм, тӗрӗссипе каласан халь. Аппендицит манне касрӗ те больницӑра. Кайса выртӑм, больницӑна кайса выртнӑ. Мана Тимуков Слава телекуравҫӑсем астӑваҫҫӗ. Вӑл илсе килсе пачӗ кӗнеке. Наш современный журналта унта 20 ҫул хушшинче унта тухнӑ чи лайӑх калавсем унта. Пурин те пур. Унта Евгений Носов, унта такам, такам, такам та ӗнтӗ. Чи лайӑх калавсене. Красное вино победысем унта, Лихоносовсем, такамсем, Нагибинсем унта. Ҫав тӗлӗнсе каймалла пуль кӗнеке вӑл. И ҫак мӗн Виктор Лихоносовӑн «Люблю тебя, Светлова» мӗнӗ пур. Есенин ялне кайса килни ҫинчен. А эп шӑпах Есенин ялне кайса килни ҫинчен хитре калав ҫырасшӑнччӗ. Лихоносов ман эп ҫырас тени веҫ ҫырса панӑ. Ҫав туйӑмсемех, ҫавӑн пекех Ока хӗрринче ларать, кӑвайт ҫутать унта, ҫавӑн пекех шухӑшлать, ҫавӑн пекех тунсӑхлать унта, ҫавӑн пекех хӑйӗн профессор патне ҫыру ҫырать унта. Ну ман калав, ман ҫырас тени. Все, ман писатель пулас пӗтрӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑнпа мӗне ҫамрӑксене чӑнласах ҫавӑнпа мӗне литература, журналистика вӑл ҫав тери интереслӗ япала. Просто унта пурӑнма пӗлес пулать, не только ӗҫлеме калӑпӑр сӑмахран. И вот чӑнласа ӗҫлес пулать. Мӗнле калас пулать? Укҫине тума пулать, чапне те, ятне те тума пулать. Хӑвӑн пурнӑҫне питӗ интереслӗ тума пулать. Тепӗр икӗ сӑмах хушса. Юрий Михайлович питӗ нумай калаҫрӗ. Ну, мӗн тӑван ӗнтӗ? Вӗренекенӗсем каярахпа вӗсем вӗренекен вӗрентекенӗн ӑсне илсе яланах ытларах калаҫаҫҫӗ. Тӗрӗс, питӗ вырӑнлӑ, тӗрӗс. Пӗр мӗн ҫеҫ хушса каласшӑн, темиҫе мӗн, йӗр. Вот ку ӗнтӗ тӑпра философи пирки каларӑмӑр эпир хамӑр хамӑр литературӑра вӑл самай тарӑн тымарланнӑ. Арсений Алексеевич ак ҫак кӗнекере акӑ ҫак вӗлтӗртетсе вӗҫет сарӑ ҫулҫӑ кӗнекере ҫак повесть вӑл ак ҫак ӗнтӗ Париж парнеле мана Париж текенни вӑл вӑл каллех ҫӗнӗ сӑмах пулчӗ вӑл. Вӑл мӗншӗн ҫӗнӗ? Ҫав Сергей Владимирович сӑнарӗ вӑл, ӑна эпир калавлакан тепӗр ӗнтӗ повествователь. Вӑл пирӗн литературӑра ҫавӑн пек сӑнар курӑнсах каймастчӗ вӑл. Вот пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав Лихоносова вуланисем калӑпӑр. Вот Распутина вуланисем, калӑпӑр, сӑмахран, Есенин та пур унта, ҫав сӑнарта, ҫавӑн чунӗ вӑл, ҫав чун пуянлӑхӗ, багаж тепӗр, дух, духовный багаж. Вот ӑс-кӑмӑл багажӗ ӗнтӗ вӑл, ҫӳпҫи ун, чун шалпарлӑхӗ те пӗр, пӗр енчен. Вӑл чӑн чӑваш, чӑн чӑваш, Парижа каять. Вот Парижа каять вӑл пӗр хӗрарӑмпалан, Ӑна парнелесшӗн, сӑмахран. Анчах та леш обыватель пулса тухать, мещанка вӑл. Лиза, да? Мещанка. Ун вырӑнне Парижра чӑн-чӑн хӗрачана тӗл пулать. Хӑйне Париж Андеев, да, хӑйне Париж кӑтартать. Андеев вӑл миҫе ҫул ҫамрӑкрах вӑл. Ҫул мар ҫынна ҫын хакне пӗлтерекен иккен. Вӗсене ҫынлӑх кирлӗ ҫав. Чӑн-чӑн ҫынри чунӑн чӑн-чӑн пахалӑхӗ, чун пахалӑхӗ. Вот вӗсем пӗр-пӗрне тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав хӗрача вӑл, Элен, вӑл ун амӑшӗ хӑй вӑхӑтӗнче Парижа кайнӑ пулнӑ та французпа тӗл пулса амӑшӗ ӑна хырӑмра чӑваша илсе килет. Чӑвашра ҫуралса кайран вӑл француженка пулса тӑрать. Француз чӗлхине мӗнле лайӑх пӗлет. Ну, Тата вӑл ирӗклӗ паянхи ҫамрӑкӑн психологине мӗн тери никама пӑхӑнманлӑхӗ, вӗсем мӗнле ирӗклӗ тыткалаҫ хайсене. Вӑл пӑсӑлса кайман ҫав вӑхӑтрах вӑл. Унта тасалӑх пур. Таса вӑл, таса. Вот мӗскер унта. Хӑйне пӗрре пӑхсан вӑл атя тет. Ӑна вӑл садист пек ирӗксӗрлесе тенӗ пек чуп тутарать. чуптутарттарать хӑйне. Хӗрача ҫапла-и? Ну. Ӳкӗтлесе. Ну, Леш вӑтана, вот чӑваш психологийӗ. Арҫын вӑтанать, хӗрача мӗнле ирӗклӗ хӑйне тыткалать. Ҫав вӑхӑтрах мӗнле тасалӑх. Ҫав, ҫав, ҫав хутшӑнура тасалӑх пур. Мӗнле эс ӑна ҫавӑн пек мӗн тума пултарнӑ? Вот юлашкинчен парнелет вӑл ӑна Парижне, хӑй парнелет ҫав хӗрача. Хӑйне хӑй парнелесшӗнччӗ вӑл малтан. Хӑйне ҫавӑн пек ҫаврӑнса тухать. Юлашкинчен вӗсем ҫав тасамарлӑха путмасӑр, ҫав тасалӑха упраса хӑварса ҫав вӑхӑтрах вӗсем пӗр-пӗрне юратма та пултараҫҫӗ. Ҫавӑн патне ҫитеҫҫӗ вӗсем. Эс ӑна уҫҫӑн каламан унта. Каланӑ, мӗнле калама? Ну, ӑнланакан, подтекста ӑнланакан питӗ лайӑх ӑнланать. Мӗн унта? Атя чул палӑк пулса Вот чӑн-чӑн искусство вӑл ҫав Чеховӑн йӗрке хушшинче вӑл, каланинче. Вӑл подтекстра вӑл. Вӑл пурне те калама та кирлӗ мар. Тӗрӗссипе лап персе янинчен ҫав вӑл мӗн вӑл мӗнле каламалла уҫҫӑн мар калани, пытарса калани тепӗр чухне витӗмлӗрех те вӑл. Вӑл шухӑшлаттарать, ҫынна вӑл тарӑнрах туйтарать. Кайран Шупашкара вӗсем килме тухсассӑн Париж чиккинчен тухнӑ чухне та автобуссенчен тухаҫҫӗ те Парижрах юлаҫҫӗ ведь вӗсем. Ҫук, ҫук. Тухаҫҫӗ, Парижран тухаҫҫӗ. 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 Уйра Анса юлаҫҫӗ. Вот шутласассӑн, вот ҫынна ҫавӑн пек ухмаха ерне мӗнле ҫӗклет этем хакне ӳстерет. Ҫавӑн пек ухмаха ерни кавычкӑна лартап. Каймаҫҫӗ вӗсем, анса юлаҫҫӗ. Водитель где сидит, леш калать мӗн те, ҫук, вӗҫтер тет. Малтан шӳтлет пуль тет. Кусем ҫав хӗрачапа кусем тухаҫҫӗ те анса юлаҫҫӗ. Пӗр енчен вӑл Горьковӑн Горькин леш ӑссӑрлӑх пек курӑнать. Анчах та мӗн тери ҫынна кирлӗ ҫавӑн пек ухмаха ерме пултарни. Ҫын тӑвать ҫынна ҫавӑн пек ухмаха ерме пултарни. Тӗрлӗ вӑхӑтри Ҫыннӑн тӗрлӗ ҫавӑнта вӑхӑтри пахалӑхӗ иккен. Е тӗрлӗ тороспа математика ӑсӗпе пурӑнакан ҫынсем вӗсем, вӗсем чунсӑр ытларах чухне. Кунта чун ҫӗклет ҫынна. Ҫынна иккен чун кирлӗрех. Чун кирлӗ, чун тени Кирилл Кириллов. Да, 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 Кирилл эпнӑ цитатӑланчӗ. Вот ҫавна каласшӑнччӗ. Кусан ҫӗнӗ сӑмах ҫак вӑл. Вот Пастернак сӑввинче калать, но поражение от победы ты сам не должен отличать. Вот Арсений Алексеевич ҫак хӑй талант пулнине тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнланса ҫитменни мана питӗ савӑнтарать. Ӑна вӑл упраса хӑвартӑр. Ҫавна ӑнлансан вӑл тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнланса илсен Будда пек кӑвапине сӑтӑрса маччаналла сурса ларма пуҫлатӑрччӗ. Тархасшӑн ан хӑв талант пулнине ҫапла ан ӑнланса ил нихҫан та. Ҫук. Вара эс ӗҫлен, а то шырама пӑрахан эс. Канӑҫсӑрланма пӑрахан. Эп ӑнланап. Хӑв талант иккен ӑнланса илсен. Мар, эп пытармастӑн, эп талант Юрий Михайлович, эп талант пулнине ӑнланап. Анчах та вӑл ман талант, вӑл Арҫук шайӗнчи талант вӑл. Но пӑх-ха, ҫынсем мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫынсем калӑпӑр. Эп питӗ юратап калӑпӑр, пысӑк ҫынсем телевизорпа калаҫса ларнине пӑхма. Эп вообще шутлап тӗрӗссипе каласан. Паянхи вот пурнӑҫ вӑл мӗншӗн аталанма ҫамрӑксене калӑпӑр сӑмахран ҫитӗнме, вот чӑн-чӑн профессионал пулма майсем туса пырать. Никита Михалков калаҫать, эп на икӗ калӑпӑр, или Антон, ой, Андрей Кончаловский, или тата такам калаҫать калӑпӑр сӑмахран. Эпӗ вӑл куҫпа куҫӑн калаҫнӑ. Да, ҫук, куҫпа куҫӑн калаҫнӑ пекех вӗт-ха вӑл. Итлеме, итлесе лар, ҫана итлеме калаҫаҫ, мӗнле передачӑсем, культурӑпа Волгинсем. Вӗсем унта нумай, нумай. Унта калаҫҫӗ, е вулан калӑпӑр хаҫатра, унта тата кӑштах пулин калӑпӑр сӑмахран. Тӳрех шухӑшлан, чим-ха тен. А эс мӗншӗн ҫавсем пек шухӑшлаймастӑн? Мӗншӗн сан пӗлӳ ҫавӑн чухлӗ мар калӑпӑр? Мӗншӗн ҫав тӗнчене эс, тӗнчери мӗнсене калӑпӑр, политика унта, экономика, пӗлмест, кирек мӗн пултӑр. Ҫавсенни пек ракурспа пӑхаймастӑн калӑпӑр сӑмахран. Мӗнрен катӑк? Если ҫынах вӗт-ха. Пурте пӗр пек мар, марпа мар вӑл. Вӑл ҫыннӑн мӗнле ҫавӑн пек интерес пур-и тесен калӑпӑр, ҫамрӑклӑхра ҫавӑн пек интерес ҫуралнӑ пулсан калӑпӑр, вӑл аталанса, аталанса пырать. Эс вӗсенчен те ӑслӑрах пулма пултаран. Николай Васильевич Федоров калӑпӑр. Чӑваш ҫӗршывӗнчен пулчӗ, мӗншӗн Мускавра ҫавӑн пек питӗ хӑвӑрт калӑпӑр сӑмахран, авторитет пулса тӑчӗ. Мӗншӗн вӑл шухӑш пек яла ҫынни. Вӑл пурнӑҫра курать, мӗнле тумалла калӑпӑр, мӗнле пулмалла. Валерий Ларашнов, Заславский, такам, темтепӗрсем, вӗсем леш Хасбулатов каланччӗ мальчики в розовых штанах тет. Вӗсем вообще ним пӗлмеҫҫӗ. И вот, вӑл, вӑл пулчӗ, вӑл сразу каять вӑл. Эп мухтанма та пултарап тӗрӗссипе каласан. Вот аван мар, но тӳрех калап, кӑна ятарласа вырӑсла калама пултарап. Пӗрсен енчен те интернета тухсан калӑпӑр, Владимир Личутин хӑлхине кӗрсе эп суйманнине ҫирӗплетсе пама пултартӑр. Сакӑрӑн ҫулта семинарне калӑпӑр сӑмахран. Эп чӑваш, вырӑсла лайӑх пӗлмес, унта вырӑс ачисем, вӗсем пурте мӗн. Вӗсен япалисем сутса ваҫнӑ, калаҫаҫ, эп калаҫайманнине пула калаҫаймасть. Вӑтанап, именеп, темтепӗр, темтепӗр. Семинар иртсе пырать, а ман сутнӑ пӳртри юлашки каҫ вулаттарас килет Личутина. И вот пӗрре чӑтаймарӑм, тытрӑм та а была не была тенӗ пекрех. И калаҫма пуҫларӑм. Мӗн вӑл вырӑс литератури паянхи кун, мӗн мӗнпе хаклӑ пулнӑ вырӑссен классики калӑпӑр, мӗн вӑл ют ҫӗршыв литератури, темскер ӑнлантартӑм та, мӗн турӑм та. Ют ҫӗршыв вӑл литература ытларах вӑл вӑхӑт ирттерме ҫавӑн пек ҫавнашкал халӑха мӗнле калас пулать, революци саман тутӑр тенӗ пек вӗсене килӗнче пусарӑнса вулаттармалли темскер. Ну, ҫав пексем пӗлет темӗнле. А вырӑс литературинче унта веҫ пур унта шухӑшлани темтепӗр, темтепӗр мӗнесем. Левшин каларӗ, сан кунта мӗн те пулин пур-и терӗ. Эп мӗн турӑм? Пур те мӗнте халь. Илсе кайрӗ вӑл, вуларӗ. Тепӗр кунне килчӗ. И вара тӳрех каларӑм мӗн тесе. Вот я вам всем советую, терӗ. С этим этого чуваша больше слушать, терӗ. С этим чувашем больше общаться, терӗ. Давай книгу сделаем, терӗ. Советской России издательствора я предисловие напишу. И неплохое предисловие напишу, терӗ. Эп ман виҫи калав кӑна терӗм те. Ну, жаль терӗ. Ҫавна калап. Тухмалла чи истоки альманахра. Ну, унта ҫавнашкал мӗн формат. Пӗр автор листи таран кӑна вӗсем пама пултараҫ. Ҫырса Чудакова чи редакторӗ мӗн тет. Питӗ ярас килет терӗ, но шел терӗ. Ну, к сожалению, ҫавнашкал мӗн терӗ. Ҫуррине хӑварас. Я шуларӑм, а мӗн тума кирлӗ Вырсем валли ҫырнӑ Пӗринчен чӑваш мӗскӗнне калать вӑл калать усӑ курма пӗлменни калать. Но ӗҫ унта мар вӑл, вӑл просто Халӗ эп ҫав ҫав патнех таврӑннӑ. Вӑл Хальхи эпир тепӗр писатель, юбилейсем, темскерсем, вӗсене чыслатпӑр. Ну, кирлӗ ӗнтӗ ку, кирлӗ. Лешсене мӗнле калас пулать, тав сӑмахӗ тавӑрас пулать. Илтменнине илтерес пулать капӑр сӑмахран. Ну, ытларах ҫамрӑксемпе ӗҫлес пулать. Ҫамрӑксемпе ӑна ҫӗр хут калап, пин хут калап. Ҫамрӑксемпе хуть наци политики тӑвассине ил, хуть республика, Чӑваш Республикинче экономика тӑвас политикӑна илӳ калӑпӑр сӑмахран, ҫамрӑксене шухӑшлама вӗрентмесӗр тата Шупашкар хутлӑхӗнче мар, урӑх контекстра калӑпӑр шухӑшлама вӗрентмесӗр пулмасть нимле чӑваш экономики те, политики те калӑпӑр сӑмахран, литератури те, культури те нимӗн те пулмасть. Хӑвна кам вӗрентнӗ? Хӑвна кам шухӑшлама вӗрентнӗ? Мана вӗрентнӗ шухӑшлама поезд ҫинче тамбурта пирус сутса пыни. Мӗншӗн? Ман ҫав тери пӗччен каяс килмест Есенин. Ман темле чунпа каяс килетчӗ калӑпӑр. Эп шыраттӑм. Кама калӑпӑр сӑмахран илсе кайма пултарать. Чӳречерен пӗлетеҫ ялсем, мӗнсем. Ҫавсем пирки шухӑшлаттӑмччӗ. Ансӑйлас килетчӗ. Вот кӑвайт ҫутса, ҫанта ларса пурнӑҫ пирки шухӑшлас килетчӗ, йӗрес килетчӗ. Пӗччен пулнӑшӑн кӑшкӑрас килетчӗ, ӑҫта эс ман ассоль тесе. Ну, в принципе, ҫав япала. Резани ҫитен, или тул унта, или кӑҫта та пулин. Ҫӳрен, пӑхан, ҫынсем пӗле тумланнӑ. Шутлаттӑмччӗ, чӑваша ҫын тӑвас тесен ӑна тумлантармалла, лайӑх тумлантармалла тесе. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенче пурте ҫӳреҫҫӗ, хура, хӑмӑр, темскерле. Эп Туркая ӑнлантараттӑмччӗ. Пӑх теп, агрегат заводӗнче пурӑнакансем таврашӗнче мӗнле тум тӑхӑннӑ. Чапаевский поселокӗнче пурӑнакан ҫынсем мӗнле тум тӑхӑннӑ. Пӗрисем кӑвак тесе юратаҫҫӗ, тӗттӗм кӑвак, теприсем хӑмӑр тесе юратаҫҫӗ. И теприсем мӗне. Шупашкарта ГЭС тума пуҫларӗҫ, трактор завочӗ, Новоюжный. Шупашкарта Туркая ланра Новоюжныйӗнче пӑх-ха теп, ҫынсем мӗнле куртка, пальтосемпе ҫӳреҫҫӗ, тӑваткӑл. Тӑваткӑлнисемпе, сарӑ, хӗрлӗ, темтепӗр калӑпӑр сӑмахран. Туркайпа специально шлепке илтӗмӗр. Есенин пек. Ҫук, кӑштах мӗн тӑвас тесе ҫав мӗнпе. Цилиндр, цилиндр илмелле. Его ҫав мӗне. Вот Чапаевский поселоксем ҫав тӗрлӗ агрегат, кунта ҫав тӗрлӗ мӗн тӗрлӗ вӑл. Ҫавна чӑваша Рязань ҫинче ҫӳретнӗччӗ чӑваша хӗрсене сӑрланма вӗрентмелле, тумлантарма. Унтан хам вырӑсла калаҫа мӗнне пула. Вырӑсла калаҫма лайӑх вӗренмелле тетӗмччӗ. Мана Николай Теветкел ӑнланни питӗ килӗшет. И вот. Кам? Николай Теветкел. И вот ҫавнашкал хӑвна туйса Ирӗклӗ. хӑвна мӗнле калас темле контекстра курса кӑштах урӑхларах япаласем тӑвас килет, урӑхларах мӗн. Эп кӑштах эксперимент тӑвасшӑн, мӗн юратӑва ҫул пар калӑпӑр сӑмахран вӑл парнеле мана Париж пекех вӑл чӑваш япали мар калӑпӑр. Чӑваш япали бар тӗрӗс мар калап ӗнтӗ. Эп тӑваймастӑп, ну ман тӑвас килет ҫав пек кӑштах урӑхларах шухӑшлав, урӑхларах ракурс калӑпӑр. Вот телевидени мӗн парать вӑл? Телевидени ӗҫленче ӳкерӗнче яланах шухӑшланӑ. Сан шухӑшлама мар, мӗнле ӳкерес ӑна оператор. Но эс пӗрех шыран. Тем более ку ҫынна вот ҫак ракурстан ӳкермелле, унта кун пек ӳкермелле, ку енчен литература ҫав вӑл. Тӑван пулсан лайӑх литература. Шел, ман эп ирттерсе ятӑм пустуй тенӗ пекрех калӑпӑр сӑмаха, урӑх ӗҫсемпе. Литература тӑвас тенипе мар. Тумаллаччӗ, ӗҫлемеллеччӗ мӗн тесе. Вӑл ҫавӑнпа Владиксене хӗртесшӗн, астарасшӑн, мӗн тӑвасшӑн калӑпӑр. Ҫавӑн ҫавӑ кирлӗ. Мӗн вӑл эп халь ҫырса кӗнеке, ну, кӑларап кӗнеке калӑпӑр. Пӗр уйӑхра пӗр кӗнеке ҫырма пултарать ларас пулсан. Э? Вот пулӑшаймастӑп. Э? Мӗншӗн тесен мана ярас Вот стоял хӑй вӑхӑтӗнче калатчӗ мана. Э, эх, Арҫук тесе. Э, хам укҫа пулнӑ пулсан эп сана Лондона ярап тетчӗ. Ҫав ҫумӑр айӗнче ҫӳрен унта темскер. Э, эп Станьял хваттерӗнче пурӑннӑ икӗ ҫул. вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ. Вот Лондона хӑй, хӑй кайса курнӑ унта вӑл журналистсен ушкӑнӗпе Совет влаҫӗ вырӑнти Чӑвашра пӗртен-пӗр ҫын, наверное, унччен вӑл мӗнре пулнӑ Лондонра. Вот ҫавӑнта ҫумӑр айӗнче ҫӳресе эс урӑхла темскер ҫын пулан тесе калатчӗ. Ҫавӑн пек Хӑвӑра хӑвӑр хирӗҫлемесен нумай чухне калатӑрччӗ мӗн тесе. Пирӗн хамӑр чӑваш тӗнчи хӑй вӑл пӗр цивилизаци иккенне Халь те калап, халь те калап. А мӗншӗн Лондон ҫумӑрӗ кирлӗ сана? Чӑваш ҫумӑрӗ ҫыртартӑр сана, хавхалантартӑр, ислентертӗр чунна, ӳтне, пӗвне. Халь те калап эпна. Мӗншӗн, мӗншӗн Лондон кирлӗ, мӗншӗн... Вот Иосифсемпе мӗншӗн вӑрҫӑнтӑм калап. Вӑрҫӑнса мар, уйрӑлса карӑмӑр эпир Иосиф Дмитриевсемпе. Вӗсен вӗсем чӑваш цивилизацине кураҫҫӗ калӑпӑр Швеци, Лондонсем, такамсем урлӑ калӑпӑр сӑмахран. Чӑвашӑн хӑйӗн цивилизаци пулнӑ. Халь тин кӑна Яковлева вуларӑм. Яковлева хирӗҫлекенсем ҫырнӑ, Яковлев хирӗҫ ҫырнӑ ҫырӑва калӑпӑр. Вӗсем мана айӑплаҫҫӗ, унта темтепӗр чӑваш пирки ӗнтӗ калӑпӑр. Мана айӑплакансем чӑвашӑн мӗн начар пуррипе, мӗн лайӑх пуррине эп вӗсенчен лайӑхрах пӗлетӗп тет вӑл. Вӗсем ман чухлӗ пӗлмеҫҫӗ тет. Вот ҫавӑнпа чӑваш цивилизаци пулнӑ мӗршисен чӑваш нимле Лондон, нимле Париж, нимле Мускав, нимле вырӑс чӗлхи, вырӑс юррисӗрех хӑйӗн цивилизаци ташланӑ хитре, ай, мӗнле ташлаҫҫӗ. Мана пӗри каланччӗ, пӑх-ха тет мӗне чӑваш кино хроникисене. Унта чӑваш хӗрӗсем вӑйӑра балетри пек, вӗсем ура тупанӗ ҫине пусмасӑр чӗрне вӗҫҫӗн ташлаҫҫӗ тесе. Вот чӑнласах ҫавна Яковлев чӑвашра ӳсмен, Чӑваша вообще пӗлмен вӑл тӗрӗссипе каласан. Вӗсем пӗтӗмпе вырӑс хушшинче вырӑспа ӳснӗ. Йывӑҫ хыҫ, арман хыҫне тӑрса ирччен тет ҫавсем чӑвашсем юрланине, савӑннине пӑхса тет, йӗтӗм тет, куҫҫуль юхрӗ те юхрӗ тет. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ ун мӗнӗсем калӑпӑр. Чӑвашсем валли ҫам пек тӑвасси тет. Ну ун ҫулӗ вырӑссем урлӑ калӑпӑр. Вырӑс цивилизаци урлӑ Европа, унта вырӑссем те мар, Европа калӑпӑр. Мӗншӗн Константин Васильевич Ивановсене унта вулаттарать вӑл вӗсем, Юрий Михайлович лайӑх пӗлет. Эп ун кӗнекисем тӑрӑх калаҫатӑп. Чӑвашӑн та ҫавӑ пулнӑ. Но индеец пулса нихӑҫан та ӗмӗр пурӑнаймастӑн. Леш Югослави артисчӗсем вылятчӗҫ калӑпӑр сӑмахран. Койка-метчиксем. Мӗншӗн цивилизаци аталанать, миграци пур, пӗр ҫӗршывсем теприсене ҫӗнсе илесси пур, ҫапӑҫасси пур, мӗн тӑвасси пур. Резервацире ӗмӗр пурӑнаймастӑн. Улшӑнас пулать ҫав мӗне май. Чӑвашӑн та улшӑнмалла пулнӑ. Вӗрҫисен. Ӗмӗр ху тӗллӗн калӑпӑр, савӑнса пурӑнаймастӑн. Кирек мӗне таками килет, Гарин Михайловский килет, тепри килет, унта ҫырать, мӗн тӑвать, унта качча илсе каяҫ, хутшӑнаҫҫӗ веҫҫӗ. Миграци енпе пӗр, вон пӗр вырӑнтан унта куҫса кайнӑ халӑх, кунта куҫса ҫӳренӗ. Улшӑнмалла пулнӑ, улшӑнмалла пулнӑ, паллах, мӗн. Эпир ҫармӑссем патне килнӗ, ҫармӑссене илнӗ калӑпӑр, вӗсене панӑ. Пушкӑрта ӗнтӗ унта халь телевизора пӑхса ларап леш тутарсене пӗр эрне пӑхсан пушкӑрт чӗлхине ӑнланнӑ пекех пула пуҫларӑм калӑпӑр сӑмахран. Ну, вот ҫав япала. И вот чӑвашӑн та улшӑнмалла пулнӑ калӑпӑр. Яковлев тупӑннӑ, вӑл мӗнпе Юркин пулнӑ пулсан калӑпӑр. Те резервацире хӑваратчӗ, те как раз ҫав чӑваш йӗрне тытса пач урӑхла цивилизаци пулать. Пӗлместӗп калӑпӑр сӑмахран, эп шулам те хам тӑрӑх. Хальхи вӑхӑтра та калӑпӑр сӑмахран. Эпир чӑваш, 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 эпир вӑйлӑ давать юлапӑр, чӑваш, чӑваш. Дойсӑр та каҫар калӑпӑр сӑмахран. Эп пӗр метр унталла, ик метр кунталла хутлӑхра питӗрӗнсе пурӑнмасть вӗҫе. Ман, ман курас килет тӗнче, тӗнчене курап та, калӑпӑр шлепке тӑхӑнас килет, темтепӗр. Вӗсем улӑштараҫ. Эс ҫӗнӗ кӗпе тӑхӑннӑ улшӑннӑ, эп астӑвап, Мӑнкунра ҫӗнӗ кӗпе тӑхӑннӑ, эс калӑпӑр, ох, сана пурте юратаҫ, шкула каян, аслӑрах класри чухне хӗрсем сан ҫине пӑхнӑ пек туйӑнать. А вӗсем сана мӗнле улӑштараҫ вӗсем? Ҫавӑн пек япаласем. Ҫавӑнпа улшӑнас пулать, улшӑнмалла, ҫавӑнпа калӑпӑр сӑмахран. Улшӑнмалла чуне ҫынна курса улшӑнан калӑпӑр. Е Борис Чиндыкова, Гена Максимова мӗншӗн хисеплӗ ҫав тери калӑпӑр. Литература та, пурнӑҫра та. Вӗсем хӑйсене кирпӗч пек тунӑ калӑпӑр сӑмахран, купалаҫҫӗ. Эп кӑштах ӳркеннӗ. Ӑнланап хам калӑпӑр, кирпӗчне кирпӗч калӑпӑр, купаласа ҫавӑн пек мӗн тумалла. Гена Максимов ҫырма мӗнле вӗренчӗ калӑпӑр сӑмахран. Вулать, мӗн тӑвать, анализ тӑвать калӑпӑр. Ҫынсем галстукпа ҫӳреҫ, вӑл галстукпа калӑпӑр сӑмахран. Бориса питӗ лайӑх пӗлеп калӑпӑр. Картасар вулать, Элчин вулать калӑпӑр сӑмахран. Ну, ҫын ҫам пек пулать вӑл, эп те калӑпӑр сӑмахран. Инна Моррисон, Инна Моррисон та такамсене вулап калӑпӑр сӑмахран. Вӗсене илеп калӑпӑр. Или Белла Ахмадуллинсен чиксе ҫӳретнӗ Человек в чистое поле выходит, травку клевер с зубами берет, у него ничего не выходит, а выходит наоборот. Вуннӑмӗш класа калӑпӑр сӑмахран, Кириллпа мӗнле паллашрӑмӑр, Евдушенкӑна пула калӑпӑр. Пурте Евдушен кӗнеки, пӗртен-пӗр кӗнеке ҫак библиотекӑра. Пӗрре килтӗм, эп ӑна ялан илеттӗмччӗ. Урӑхсемпе ларап, ну, Евтушенкӑна вулап калӑпӑр, Вознесенскинта сидишь, беременная, бледная, как переменилась, бедная текеннисене. Пӗрре килтӗм те кӗнеке ҫук Евтушенко. Пӗри илнӗ. Вӑл пӗртен-пӗр кӗнеке вӑл. Ларап, ларап, ларап халь. Ман хыҫалта темскер чӑрр тӑвать. Хут ҫурнӑ сасӑ. Ҫаврӑнса пӑхрӑм халь. Ларать пӗр ача. Идут белые снеги, как по нитке скользят, и жить, и жить бы на свидание. Ҫав сӑвва ҫурса илет. Елки-палки были. Ача ачана кӗтсе тӑнӑ туалетра. Эс мӗн тӑван деп халӗнче. Леш вообще мӗн ӗнтӗ. Эп ма кӗнекене ҫунта Евтушенко ҫавнашкал мӗн халь тепри килет калӑпӑр ҫав сӑвва вулаймасть вӗҫе. А он вуламалла ҫав сӑвва калӑпӑр сӑмахран. Ну, ку ача анраса кайрӗ, мӗн турӗ халь. Кайран ҫыпӑҫтарчӗ вӑл. Эп калас ҫырса илмелле пулнӑ тем те. Вот Кириллпа эпир туслашса, паллашса ҫавнашкал карӑмӑр. Ҫавӑнпа калап, Марина, вот сана ыйтуна хуравласа. Тӗнчене пӗлмелле, анчах та тӗнчерен дозӑпа илмелле. Сандрине хӑвӑнтри чӑваша вӑл ан мӗн тутӑр, пӑсса ятӑр вӑл. Ака кунта чернил тумлам яр, Ҫирӗм тумлам яр вӑл улшӑнмасть, вӑл кӑштах кӑна мӗн тӑвать. Ытларах ярсан чернил пулса каять. Ҫав ҫампа. Вара тума пултаратпӑр. Ну, чӑвашӑн пӗр лайӑх начар япала пур. Эп ҫампа ҫав Рязань, Тулӑ темскерсенче ҫӳренчине, Орелсенче ҫӳренчине чӑваша тумланма унта калӑпӑр, вырӑсла калас мар, тумланчӗ чӑваш хӗрӗсем. Пӑсӑлса кайрӗҫ. Вырӑсла калаҫма пуҫларӗҫ те вырӑсланса кайрӗҫ. Мӗншӗн вот ҫавна ӑнланаймасть. Питӗ хӑвӑрт. Вот ҫав япала вӑл мана шухӑшлаттарать. О. Мария Федоровна, сире сӑмах парас килет-ши? Арсений Алексеевичӑн пултарулӑхне хак парса. Пулмӗшӗн тесен пуҫламӑшӗнченех итлеймерӗм-ҫке-ха, ҫавӑнпа пӗтӗмлетсе мар. Ман пултарулӑх ҫулӗ ну, пысӑккӑннисен Арсенипе пуҫланнӑ. Ун ҫумӗнче тӑхӑрӑн иккӗмӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх университетне пӗтертӗм те мана илӗртсе, кино ӳкеретпӗр тесе илӗртсе Володя Корсаков-ха ӳкӗте кӗртсе телевидение ҫавӑтса ҫитерчӗ. Вара унта мана Арсений Тарасов кӗтсе илчӗ. Унтан Валерий Иовлев театртан килчӗ. Ун чухне ҫавӑн пек пултарулӑх ушкӑнӗ чӑмӑртанчӗ. Ӑна ӗнтӗ Сергей Павлов председательпе унӑн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Тимуков ҫавӑн пек йӗркелеме пултарчӗҫ пуль ӗнтӗ. Питӗ лайӑх ушкӑнччӗ. Мана вӗсем ютта хумарӗҫ. Хӗрачапча пулсассӑн та эп вӗсем пек шухӑшлакан, хамран самай аслӑ пӗр вунпилӗк, 20 ҫул патне аслӑрах арсемпе юнашар пӗрле шухӑшласа, калаҫса пурӑнма май пулнӑ. Апата пӗрле ҫӳреттӗмӗрччӗ. Чышса ман. Хӗрачана ул енчен питӗ йывӑр. Арҫын ачасене вот вӗсем ешӗл чухнех ҫыпҫӑнаҫҫӗ аслисен ҫумне. Вот. Вара пӗрле кӑларӑмсем йӗркелеме пуҫланӑ. Ҫамрӑксен редакцин редакторне илчӗҫ те мана ӗҫе. Кайран ачасене хам ҫине илтӗм. Ачасене кирек мӗнле воспитание те пӗчӗкрен ачасенчен пуҫламаллине ӑнланса илсе пар мана ача-пӑча редакцине терӗм те куҫрӑм. Вот пирӗн пурнӑҫ ӗҫре иртет. Киле вӗт ҫывӑрма кӑна таврӑнатпӑр темелле, ун чухне пушшех те. Пирӗн эфир хальхи пек пӑт-пат кун каҫа мар, каҫсерен пулнӑ. Миҫере пӗтеҫҫӗ-ха вӗсем кӑларӑмсем, уҫӑ эфирта та ӗҫленӗ, ҫавӑнтах сӳтсе яватпӑр. Мӗнлерех вӗри вӑхӑтсем пулнӑ ун чухне тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗ. Пурте вӗресе тӑнӑ. Кашнийӗшӗн чун-чӗринче темле хальччен пулман туйӑмсем тӗвӗленнӗ, шухӑшсем ҫуралнӑ, пӗр-пӗринпе чанкки тунӑ пек пӗрлешсе, сӗртӗнсе, перӗнсе, янраса кайнӑ. Эпир пӗр-пӗрин вучӗпе тивсе илсе ҫуннӑ. Ҫав хутшӑнусем питӗ кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗпрен илсен ҫав ҫулсем Арсенипе юнашар Мӑшӑртан та ытларах юнашар иртнӗ тесе калама хӑятӑп. Кӑна эп пӗр именмесӗр калап, мӗншӗн тесен эпир Арсенипе пӗр йӑхран тухнӑ ҫынсем. Ҫакна та палӑртса хӑварам. Ну, тавлашнӑ нумай, хирӗҫнӗ, туслашнӑ, нумай утнӑ, Митта калашле такӑрлатнӑ унта Атӑл хӗррине, ҫуран утнӑ Шупашкарӑн капӑр урамӗсемпе. Арсений тепӗр чухне тӗлӗнтеретчӗ мана. Вот пӗр-пӗр ӗҫе пикенет, фильм ӳкермелле ун пысӑк проект хальхилле каласассӑн. Ку ӗҫе эп тет ҫав-ҫав премине илмелӗх тӑвап-ха тет. Эпӗ темле шалта темскерле хытса ларать ман. Мӗнле-ха теп премилӗх ӗҫлеме пулать теп ӗнтӗ, ӑнланмастӑп. Халь эп ӑна Халь эп ӑна эп ӑна ӑнланап халь. Вӑл ӑна ҫавӑн пек хӑйӗн сӑмахӗпех каласассӑн ун чухнехи сӑмахӗпе планка лартать вӑл. Вӑл ҫав премилӗх тетте туртӑнать, ӗҫлет. Уншӑн хӑйне евӗрлӗ стимул пулнӑ вӑл. Тӗртсе яраканни, илентерекенни. А? А чӑнах та премисене парса пыратчӗҫ тата. Вӑл ыйтса ҫӳрекен ҫын мар хӑш-пӗрисем пек. Анчах та вот чӑнах та ҫав-ҫав премине тивӗҫ пулса пыратчӗҫ. Вӑл куҫ умӗнчех Ҫеҫпӗл премине илчӗ, Яковлев премине те илтӗн пуль. Унтан Элгер премине илнӗ. Унтан вӑл патшалӑх Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗ пирки те ӗмӗтленнӗччӗ. Вӑл ҫеҫ мар, унӑн спектакльпе Чӑваш академи драма театрӗ илме пултарчӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премине. Шел, ҫав ушкӑнра вӑл хӑй пулмарӗ, авторӗ пулмарӗ. Питӗ ҫавӑншӑн эп кулянтӑм. Хӑй куляннине палӑртсах каймарӗ. Вӑл мана вӑл ыйтӑва вӑл чылай хуравланӑ тӗрлӗ ракурспа пӑхса. Вӑл калатчӗ, Эппин эп пултарап, ман шухӑшсемпе ман пьесӑпа тунӑ вӗт-ха ӑна. Эппин эп пултарап. Илни-илменни ку урӑх ыйту. Тӗрӗс вӗт, эп килӗшетӗп. Ҫапла вӗт. Просто форма. Ҫав ҫеҫ илмен. Вот. Вӑл, вӑл нимех те мар. Ун пьесипе, ун шухӑшӗсемпе, ун пултарулӑхӗпе теме те пулать хӑюллӑнах. Вот паян эп ак вӑхӑтра ҫитеймерӗм-ха. Темле пӗр телефонпа, пӗр хӗрарӑмпа, палламан хӗрарӑмпа калаҫнӑ хыҫҫӑн темле анраса ҫӳреп. Ирхи тӗпелте уҫӑ эфир вӑхӑтӗнче ытлари кун, миҫе кун иртсе, виҫ кун иртсе кайрӗ-ха вӗт, пӗр хӗрарӑм шӑнкӑравланӑ та номерне хӑварнӑ, шӑнкӑравлама ыйтнӑ. Эп ӗнтӗ тем ӗҫ айне пулса карӗ те паян шӑнкӑравларӑм. Ҫав хӗрарӑм калать: Эпӗ, тет, 2005 ҫулта питӗ вӑйлӑ чирлесе ӳкрӗм, тет. Тухтӑрсем патне таҫта та ҫитрӗм, тет, пӗлмеҫҫӗ, тет, мӗнпе чирленине, тет. Аванах мар хампа ҫыхӑннипе калама, ну, вот калать, эп, тет, сирӗн сӑввӑрсене тупса, тет, вуласа, туянса, Первомайски библиотекине кайса илсе, ҫавӑнпа, тет, сывалтӑм, тет. Эп анраса тӗлӗнсе карӑм. Эпир иккен, эпир ним те шутламастпӑр. Мӗн панӑ пире, ӑҫтан килеҫҫӗ пирӗн сӑвӑсем, хайлавсем ҫапла-и? Эпир ун пирки шутлама пултараймастпӑр. Эпир темле таҫти тен урӑххисем илтеймен сассине илтекен темле чӗрӗ чунсем ҫеҫ. Вара пирӗн хайлавсем эпир каланӑ сӑмах вулакана сыватма пултараҫ пулсассӑн вӑл ӳнерӗн, сӑвӑн, театр искусствин Ытти ӳнерӗн хӑвачӗ ҫак ҫӗр ҫинче питӗ пысӑк. Вот каҫар ытлашши каларӑм пуль, тӗлӗнтерсе ячӗ, вот анратса ячӗ. Вот мӗнле тӗслӗхсем пур пурнӑҫра. Эппин, ним те сая каймасть. Арсений. Тютчев калать, нам не дано предугадать, чем или как там слово наше отзовется. Как наше слово отзовется, да. Ну, ҫак йӗркесемпе пирӗн уява вӗҫлесен питӗ пӗлтерӗшлӗ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та пысӑк тав пурне те, куракансене, пирӗн уява хутшӑнма вӑхӑт тупнӑшӑн. Тепре тӗл пуличчен.